Dyma hwyl. Dyma hyder. Dyma ffrindiau. Dyma antur. Dyma ieuenctid. Dyma profiadau disgofiadau. Dyma gyffro. Dyma brwdfrydedd. Dyma atgofion. Yma iaith. Dyma gyfle i bawb. Dyma'r urdd. Mae'r fideo yma'n dangos ni sut mae hyfforddwyr yn y gymuned yn cael ei datblygu a'i cefnogi gan Undeb Rugby Cymru. Mwynhewch! Coaching is a great way to get involved in the rugby family, whether you're a mum or dad, an ex-player, a student, or if you're completely new to our sport. There'll be a place for you all. The Welsh Rugby Union appreciates the time and commitment that's given to support the game, and to underpin this, the coaching department offers many opportunities to develop skills in a safe and positive learning environment. Aligned to the coach and referee framework, the coaching pathway is made up of various formal, informal and digital learning opportunities to support the coach throughout their development. The first formal course that supports our players is for those coaching under 7s and under 8s and is called the TAG Award. It's a 3-hour course that will take the learner their coaching experiences. In addition, there are also continuous coach development opportunities that are delivered all around the regions by our Welsh Rugby Union educators. The next formal stop on the journey is a course for those coaching under 9 to under 11 players. This course will develop the coach's knowledge and understanding of the techniques of safe tackling and the contest for the ball after the tackle has been made, which is aligned to our player pathway. A key element of the course is the development of the parent, player and coach triangle, and all the social skills and behaviours you will need to be aware of whilst coaching at this level. Coaching through games is a concept that underpins the development of our players, and how to adopt this approach helps players become more proficient at the development of their skills through decision making. Within this course, we've developed a referee module, which will give the necessary skills to referee within this age bracket. It's required that you attend this course if you are coaching at this age group. Again, this course is supported by our informal learning opportunities, coaches' corners and continuous coach development. Our third stop on the coaching journey, which is the last stop where a coach can enter the pathway, is for those coaching from under 12 to senior level. The Level 1 course is 12 hours in duration with a mixture of theory and practice modules. This course builds on the fundamentals of the game, like decision making, the scrum and line out, and develops the how to coach skills using techniques such as questioning and listening. These are key skills that are essential for building confidence and self-esteem in players and enhancing the enjoyment of the game. All coaches that are coaching at these age groups must gain this qualification for the safety and development of our players. Remember, there are additional informal learning opportunities such as coaching insights to supplement the coaches' corners and continuous coach development at this level. You must have achieved the Level 1 qualification to progress onto Level 2. The fourth stop is the Level 2 course for those coaching under 14 upwards, and this is a 24-hour course delivered over a series of days. The course is based on the technical and tactical elements of the game. Planning and organisation is a big part of the course as well as developing session plans over a set period. This course is a must for coaches that will enhance their knowledge for their players to develop in line with the demands of the ever-changing game. More holistic, informal coach development opportunities through workshops and corners have been formulated to assist coaches in their development. The final stop on the community coaching journey is the Level 3 course, also known as the Advanced Coaching Programme, and is for coaches who invested time in their coaching.
The course can be accessed through an application process. It's aimed at all coaches, but especially those moving towards performance coaching or coaching in our player pathway. The course is spread over 1 year, where you'll be assigned a mentor for the duration. The content builds on the knowledge that the coaches have already gained over the years, and the key modules are self and people, learning environments, reflection, planning, craft, and technical and tactical elements of the game. On completion of the course, candidates gain access to the coaching performance section of the Game Locker to continue their development. Finally, the Welsh Rugby Union actively promotes that all coaches should be continuous learners and offer further assistance to their development by the WRU Game Locker. Coaches can access an additional positive behaviour section which houses our coaches' code of conduct and other resources. Whatever level you're coaching at, there are opportunities to develop and be supported. Shorter showers. Turn tap off on button your kids. And put in your washing machine on eco. Can save you money and help the environment. Jones dwi'n prentis gyda Adra Chwaraeon yr Urdd. Gweithio fel prentis sydd Adra Chwaraeon yr Urdd di golygu bod fi wedi cael gymaint o gyfleoedd gwahanol gwych sy'n mynd i helpu fi gymaint yn y dyfodol. Mae'r profiadau dwi wedi ennill fel cael cynllunio, trefnu amryw o weithgareddau a hefyd gweithio efo plant ac ydolion yn mynd i fel bod gennau'r sgiliau yna ar gyfer y dyfodol. Jones, dwi'n gweithio fel prentis adran chwaraeon lefel 2 i Urdd. Y peth gorau fi am y swydd yma wedi cefn rownd ysgolion yn dysgu plant fatha chwaraeon newydd a i fi fel hyfforddwr ifanc mae'n peth neis i weld. Mae'r profiad dwi wedi cael gyda'r Urdd yn sylfaen gwych i mi ar gyfer y dyfodol. Hi, I'm Ben Whitehouse and I'm here to talk about the new tackle law directives. From the 1st of July 2023, as a result of World Rugby directives, the legal tackle height will be lowered in the community game in Wales. That is from under 12s all the way up to the Welsh Premiership in the adult game. As administrators, referees, coaches and players, we all have a collective responsibility to make our game safer. All tackles must now be below the base of the sternum, targeting that tummy area and underneath. This is what we define as the green zone and low risk. Any tackles made above the base of the sternum, even ones that start below and slide upwards, may be liable to sanction. This is the red zone and will be deemed high risk. By lowering the tackle height, we are looking to reduce the number of tackles that start or finish in the high-risk zone, where the heads of the ball carrier and the tackler are in the same space. This will play a key part in reducing concussions which arise from head-to-head contact.
gofyn i bechgyn blwyddyn 11 Porth a Cystadleuaeth wedi ffordd yn cael 7 ysgolch yna. Can the year 11 boys of Cystadleuaeth and Porth County make their way to pitch number 7, please? Felly croeso ar gyfer diwrnod 3 pencampwriaeth 7 bob ochr yr Urdd lawr yma yn Gaea Montcana yn Gaerdydd. Y gêm gyntaf rhwng Ysgol St Kennydd yn Caerffili yn erbyn Ysgol Uwchradd Hwlffordd. Hwlffordd yn y porffor A-D ar y bêl nawr. Mae'r rhif 12 Daf Williams ceiso mynd am cais gyntaf y gêm ac yn croesi'r llinell wen am cais cyntaf y dydd yn mynd i Daf Williams. O dechreuad orau i'r tîm o Sir Benfro. A'r trosiad yn un llwyddiannus, felly sgôr ar ddechrau'r dydd Ysgol Uwchradd Hwlffordd 7, St Kennydd dim. Felly Hwlffordd yna ddechrau chwarae, cic lan yn uchel, Cystadleuaeth am y bêl, oedd Harvey Thomas ac yn ennill yn ôl, ond ymlaen ath y bêl yn ôl y dyfarnwr. Gwrthrwcio da, ond y dyfarnwr yn mynd am y sgrym am fod y mantes ddim drosto eto. Felly Ben Simons yn rhoi'r bêl i fewn, dyfarnwr ddim yn apus, felly cic grydd, Simons yn cymryd gyflym. Ac yn edrych am yr ymateb a cael St Kennydd nôl yn y gêm. Y ffig bas. Hwlffordd sydd ddim yn dos y bêl, ond heb ennill y bêl eto. Gwrthrycio. Ond y bêl yn dwylo Finn Cowdrill sydd wedi mynd mlaen cwbl o fetrau, ond y dyfarnwr yn rhoi'r cic gosbi Hwlffordd, felly cyfle nawr i'r Hwlffordd. Ond dyfarnwr yn dod nôl am cic gosb arall gan bod y chwaraewyr heb yn ôl 10 metr. Edrych mynd allan i'r asgell, cyfle arall fan hyn nawr i Hwlffordd. Felly ail cais y dydd yn mynd i'r tîm yn y porffor A-D o dan y post. A'r trosiad i ddilyn. Ac unwaith eto trosiad yn un lwyddiannus, felly y sgôr yn gêm gyntaf y dydd yn Cystadleuaeth blwyddyn ar 10. Bechgyn yr Urdd, Hwlffordd 14, St Kennydd dim. Unwaith eto, cic mlaen yn uchel, cael i'w chwrso. Oedd yn ceisio chwarae o hanner unen, cyfle nawr, niferodd yna. Oedd yn ceisio chwarae o hanner unen, cyfle nawr, niferodd yna. Ond ar y tu allan, mae'r un fedrydau Ollie Thompson sy'n mewn am cais cyntaf. Ollie Thompson heddiw wedi cael ei ddisgrifio fel pace merchant, felly wedi dangos beth mae gallu wneud. Trosiad tro yma
ddim wedi mynd drosto. A'r sgôr yn aros yn 19 pwynt i ddim i Ysgol Hwrffordd. Cic orau fyna yn cael ei chwrso unwaith eto. Dadlwytho gwych a oes cais arall fan hyn nawr yn y cornel i Hwrffordd. A'r ail gais mewn eiliadau i Ollie Thompson. Unwaith eto yn dangos beth mae gallu gwneud efo'r bêl yn ei ddwylo. A'r trosiad yn llwyddiannus tro yma. Felly dal y hanner cyntaf fan hyn. Cic tamad bach yn bellach trwy'n. A gall St Kenneth cael y cais neu unrhyw fath o bwyntiau cyn hanner amser. Tipyn i'w wneud i dod nôl mewn y gêm nawr. Taclo dda am ddiffyn. St Kenneth gyda'r cic fach bwt drwyddo ar y llawr. Ond wedi mynd mlaen o'r dwylo. O, yn y dyfarnwr yn chwarae mlaen. Hwrffordd ceisio cystadlu i ennill nôl y bêl. A dyna hanner amser ar cae un yn gêm un o ddwrnod yn Cystadleuaeth 7 bob ochr yr Urdd. Felly sgôr ar y hanner Ysgol Uwchradd Hwrffordd 31, St Kenneth dim. Felly, St Kenneth fydd yn ail ddechrau'r gêm fan hyn. Ond y cic ddim wedi mynd 10 metr, felly cic rhydd fydd hi ar hanner i Ysgol Uwchradd Hwrffordd. A gall chwarae yn yr ail hanner fel grathon nhw'n wneud yr un cyntaf. Rediad gryf fanna gan Hwrffordd. Ond y dyfarnwr yn rhoi cic-osb i St Kenneth, ddim yr ddau yn y tacl. Felly St Kenneth fydd yn edrych nawr i chwilio am pwyntiau cyntaf nhw yn y gêm. Felly yn edrych taw Hwrffordd yn y blaen o 38 pwynt i ddim. Hyfforddwyr Mike Jones a Cam Chancy bus iawn efo'r perfformiad yma gan y bechgyn yn y di a porffor.
Tan bach o diffyg canolbwyntio fan'na i'r holl ffordd. Ond fi'n siŵr bod y gêm yn ei dwylo nawr. Sy'n Cennydd ceisio creu rhywbeth a hwn bydd cais cyntaf. Ie, wir. Cais gwych gan Sy'n Cennydd. Croesi am eu cais cyntaf y dydd nhw. Ceisio gwneud rhywbeth arall efo bêl fan'na. Wrth gicio'r bêl tu ôl yr amddiffyn. A tam y bach o lwc efo'r bounce. Roedd bêl syth nôl i Hwlffordd. Heb mynd 10 metr, ond Hwlffordd yn derbyn y bêl. A Dyfarwn hapus iawn i ail ddechrau. Yn pasio da fan hyn nawr. Bêl bach yn rydd. Chwilio am y bylchau. Unwaith eto yn ceisio mynd am y tacteg cic dros y dop. A oes cais arall i fynd i Sy'n Cennydd. Ond na. Bêl troed wedi mynd dros yr yslys. Felly fydd hi yn lein i Sy'n Cennydd. Lein wedi cael taflu mewn, ond y bêl wedi mynd yn ôl Dyfarnwr. Ond Dyfarnwr yn gweud bod Hwlffordd wedi mynd syth dros y bêl. A cyfle a cais arall i Sy'n Cennydd. Dyn ôl mewn y gêm yn araf bach. Maent yn gwneud. Ond y trosiad ddim yn llwyddiannus tro yma. Felly fydd y sgôr yn aros ar 38 pwynt i 20 i Ysgol Hwlffordd. Tro yma y cic wedi mynd yn bellach yn 10 metr mewn i ail ar 20. Hwlffordd a os Ken Hwlffordd y coesau fan hyn. Sy'n Cennydd yn rhedeg nôl. Felly gêm cyntaf Cystadleuaeth blwyddyn 9 ar Cain heddi bydd rhwng Ysgol Bryn Teg a Ysgol Caer Elen. Bryn Teg yn y glas a Caer Elen yn y glas o melyn. Ond pwy bydd yn mewn am cais cyntaf y dydd? Bryn Teg o dan y pastry, fy'n ar 10. Toby Williams. A dechreuad orau posibl i Bryn Teg, y tîm o Ben y Bont.
Felly sgôr ysgol Bryn Teg 7, ysgol Caerhelen dim. Caerhelen yn y glas, a Bryn Teg yn y glas ac air. Gêm cael ei ail ddechrau gan Will Mordeni. Perffaith i Bryn Teg. A Mordechni yn dechrau unwaith. Na, eto. Y Bale wedi mynd mlaen yn y dacl, a fi fydd hi yn sgrym cyntaf y gêm. Pêl Bryn Teg fydd hi. Mason O'Halloran yn rhoi'r Bale i fewn. Y crwt o Canada. Ond Dyfanwr ddim yn apus ar sgrym. Ac yn rhoi cic rydd i Caerhelen. Y cae yn eithaf sych heddi gyda'r dws y dod o'r ddaear. Felly fe fydd digon o rhedeg yma. Ddim llawer o llithro. Ni cyfle nawr i Caerhelen. Dadlwyth o da, ond syth mewn i trwbl ac am dacl gan Bryn Teg. Y Dyfarnwr wedi dweud bod nhw'n mynd dros yr yslys. A fe fydd hi yn lein i Caerhelen. Caerhelen am Dafi Bale mewn i lein, ond rhy hir mae'n i mynd. Felly y Bale mewn i Mordechni. A mae rifoedd allan ar yr asgell gyda Bryn Teg. Edrych am y gwagle ac fe fydd hi yn gais i rif 13 Jacob Daniels sy'n cael ei adnabod fel Danny Boy. Ac o dan y pist am trydydd cais y gêm i Bryn Teg. A'r trosiad yn un lwyddiannus, felly y sgôr 19-dim i Bryn Teg. Cic yn uchel, just dros y llinell 10 metr, Cystadleuaeth. Dala'r bachgen lan ma'n wneud, chwilio am y sgarmes. Ac yn chwilio am y sgrym, a fe fydd hi yn sgrym i ysgol Bryn Teg. Gwaith amddiffynol dda, clefar fyna i ddal y bachgen i fyny. Sgrym tro yma, Dyfarnwr hapus. Cyfle arall unwaith yn ragor i Jacob Daniels. Yn croesi'r llinell wen i Bryn Teg. Ac yn ymestyn ei lid unwaith yn ragor. Felly mae sgôr yn aros yn 24 pwynt i ddim i ysgol Bryn Teg. Mae'n wedi fynd tan y hanner, felly fi cyfle arall nawr i Bryn Teg. Cael cais arall. Gwaith dan yr awyr yn cystadlu am y Bale unwaith yn ragor. Chwilio am yr asgell o Toby Williams sydd ar y Bale. Ac am handoff yna. Ond tacl uchel, mae dal i fynd. Toby Williams yn chwilio am y gornel.
Ac dros y llun o llwen mae'n mynd. Cais gwych. Y cryfder a'r cyflymder i aros ar ei drad fyna gan Toby Williams. A mae'r gais y gym i'r asgellwr. Trosiad ddim yn llwyddiannus ar sgôr yn anos 29 pwynt i ddim i Bryn Teg. A dyna hanner amser fan hyn, yr ail gêm y dydd rhwng Bryn Teg a Caer Elen. Sgôr 29 pwynt i ddim i'r bechgyn yn y glas a Caer. Felly croes yn ôl i'r hanner. Bryn Teg bydd yn ail ddechrau'r chwarae yma ar Cain. Y pêl yn dwylo Wilmore Detchny. Pêl yn cael ei cwrso gan Bryn Teg. A fydd Cais yn syth o'r ail ddechreuad. Mason o Halroran yw'r sgoriwr y Cais ac yn trosi'n llwyddiannus. Felly y ddechreuad orau ffosib i'r bechgyn o Benabont. 36 pwynt i ddim i Bryn Teg. Pennau bechgyn Caer Elen lawr. Dal tipyn o gemau i fynd yn y dydd i nhw. Ceisio cael y fuddugoliaeth, ond edrych taw Bryn Teg bydd yn illwyr y gêm yma. Ceisio am y cic trwyddo a'r bêl ar diwedd, ond na. Ddim yn hollol siŵr beth sy'n digwydd fan hyn, ond y bêl yn wylo Caer Elen. Llinell da fyna gan Caer Elen, ond am ddiffyn Bryn Teg. Unwaith yn rhagor yn stopio y chwaraewyr Caer Elen. Rhedeg mewn ar ongl, ond yn stopio chwaraewyr. Cyfle fan hyn nawr, 2-1. A oes cais gyntaf y gêm, oes y wir Caer Elen yn cael y cais maen nhw wedi bod yn chwilio am. Trosiad ddim dy'r uchder na'r pellter. Felly bydd y sgôr yn aros yn 36 pwynt i 5.
Dyfarnwr yn galw'n syth nôl am cic rydd ar hanner chwaraewyr o flan y ciciwr. Felly cyfle nawr i Frynteg. Pêl yn nwylo Alfie Howells. Cyfle nawr i Alfie Howells unwaith eto sydd ar y bêl. Wedi cael ei cymryd lawr just ar y llinell 5. Traed da ochr gam i gwych. Tacl tamed bach yn uchel ond Dyfarnwr yn hapus i ymlaen. Felly os cais o dan y bus. Oes wir. Logan Lewis. Yn sgorio cais arall i Frynteg. A'r trosiad yn un llwyddiannus. Felly y sgôr 43 pwynt i 5 i Frynteg. Frynteg yn ddechrau'r chwarae yma. Pêl yn nwylo Caer Elen. Chwilio am y bagle, ond unwaith eto am ddiffyn Frynteg yn solid ac yn gryf. Ydy pêl nôl yn nwylo Frynteg, ydy wir. Felly o cic fach lefar trwy'r canol. A yw Frynteg mewn â cais arall. Ond na. Am ddiffyn da. Gweithio nôl fyna gan Caer Elen. Falle bod y sgôr yn un fenfawr. Ond mae angen camol yr ymdrech arfer. Yn rwydd gall y pennau mi lawr. Ond dyw Caer Elen ddim yn rhoi lan mor rwydd â hynny. Ochr gam i gwych a yw Frynteg yn y cornel. Ydyn wir cais i arall i Harry Roblin. Harry Roblin yn chwarae rygbi dros Gymru. A cyfle i Frynteg i mynd dros y marc 50 o bwyntiau. Ond ddim yn dros trwy yma, felly fydd y sgôr yn aros yn 48 pwynt i 5 i Frynteg. A dyna ni. Cwm Gymru Gwyndy, neu di ffordd i cael 11, please. Cwm Gymru Gwyndy, please make your way to pitch number 11. Felly gêm nesa ar cae 1 rhwng Ysgol Abersychan ac Ysgol Gyfun Cwm Rymni. Cwm Rymni yn y coch y tŷ a Abersychan yn y dŷ. Felly Abersychan ar y bêl fan hyn nawr. Gwrthrycio da, ond y bêl dal yn nwylo Abersychan. Cystadleuaeth o'r bêl. Ddim yr un taclysa, ond dal y bêl. Callum Jones yn chwarae fel mewnwr. A cyfle fan hyn nawr i Abersychan, mynd y llydan. Ond tacl dda
allan ar yr asgell. A'r pel yn mynd dros yr yslys am lein i Cwmrymni. Ydy Cwmrymni sy'n ar cyfle fan hyn nawr. Ond y bel wedi mynd mlaen o dwylo, felly fydd yn sgrym i ysgol Abersychan. Callum Jones yn awyddol i fynd mlaen ar gêm fyna, ond sgrym fydd hi, nid cic gosb, 9 rydd. Callum Jones, pas allan. Cyfle nawr o mynd am y gornel a'r cyflymder gan Abersychan i fynd dros am cais gyntaf y gêm. Y trosiad ddim pel yn cael ei darlwytho i rif 7 Cole Crimmins mewn i dwylo. Logan Parfitt, a dyna ni. Ail cais y gêm i Abersychan o dar pist. Y cic i'w ddilyn o ddan y pist. A'r trosiad yn un llwyddiannus. Felly 5 pwynt rhwng y 2 dîm nawr. Chi ddim yn siŵr falle chwarae bel, ond y dacl gryf yn dod mewn fyna gan Taylor Bath. Cymryd mi dros y bel. Cic gosb i Abersychan, ond tacl enfawr mewn fyna. Ar y rif 9, Callum Jones. Wedi cymryd y dacl yn dda, chwarae teg iddo. Ac yn cic gosb i Abersychan. Jones ar y bel unwaith eto. Yn pas tam y bach yn rydd tro yma. Yn cic trwyddo fyna, ar y tacl anhwyr nadi. Ond cic trwyddo, cic a chwrs fydd i. Ond Cwmrymni sydd â'r bel yn ôl. Y cwrso fyna gan Mason Jones i Abersychan. Nawr, oes cyflymder yma gan Cwmrymni. Oes yn wir, unwaith eto y cais yn dod i'r un bachgen o Cwmrymni. Y cyflymder. Gan Logan Wills yna, ail cais y gêm i Logan Wills. A trosiad yn un llwyddiannus, felly Cymrymni yn y blaen tro yma. 14 pwynt i 20. Nawr, a gall Abersychan mynd nôl ar y blaen. Ond yma, cwni off unwaith eto. A oes cais unwaith yr agor i Cymrymni. Oes wir. Wedi dyn nhw syth mewn y gêm ar ôl fod lawr o 20 pwynt i ddim. A Cwmrymni yn trosi'n llwyddiannus unwaith yr agor. Ac ar y blaen o 1 pwynt ar 20 i 20.
Cystadlu am y cic unwaith yn ragor. Cic da gan Cwm Rymni. A Sychan ddim yn cystadlu am y bêl. A cyfle unwaith yn ragor nawr gyda niferoedd allan. Ond y pas yn rhydd. Ac unwaith eto y bêl yn mynd dros yr yslys. A fydd yn lein i Abersychan. Abersychan yn cael ei hyfforddi gan Gareth John Jenkins. Yn siŵr bydd yn cael gair ar y hanner yn enwedig o fod ar y blaen o 20 pwynt i ddim. Abersychan yr asgellwr. Rhif 19. Ar y bêl, Logan Parfitt. Sgorio'r ail gais i nhw. Yn y bêl nôl yn wylo Cwm Rymni. Cic lan yr awyr. Edrych mae fod yn cic dda. Oes cyfle unwaith yr agor i Cwm Rymni. Oes yn wir. Cais arbennig o dda. Ac yn deifo mewn o dan y pist, tamed bach fel Chris Ashton. Ond ddim y cic orau o dan y pist, o dan y bar. A fydd y sgôr yn aros yn 26 pwynt i 20 ar yr hanner i ysgol gyfun Cwm Rymni. Nôl nawr. Mae Cwm Rymni ar y bêl. Abersychan edrych fel falle bod nhw'n cael tamed bach o drymad ar y hanner gan neu prif hyfforddwr Gareth John Jenkins. 14 pwynt i ôl i Manu. Unwaith eto dwylo yn y bêl ond y pas wedi mynd nôl. A tacl caled mewn gan Abersychan. O'r big bas Dwywaith. Ffigio'r bêl a cais gwych gan ysgol Cwm Rymni. Cais y dydd hyd yn hyn. Ffigio'r bas Dwywaith a mynd o dan y pist am cais. Gwaith gwych a cais unigol da iawn. Felly, Cwm Rymni sy'n nawr ddechrau'r chwarae fan hyn. Ar ôl bod 20 pwynt i ddim i fyny, Cwm Rymni sy'n
wedi sgorio 30 pwynt nesaf. Ac ar y blaen. O 21 pwynt. Angen 3 cais nawr. 3 tros cais. I fod yn union ar Abersychan. O Sam cael rhywbeth allan o'r gêm a ac unwaith ag eto. Sgiliau pêl-droed gwych a cais. Unwaith yn rhagor i Cwm Rymni ac i Logan Willis. Wedi cael y bawns gyfeillgar ac yn gorffen yn bendigedig a trosiad yn un llwyddiannus yn dod ar sgôr i Abersychan 20, Ysgol Cwm Rymni 40. Felly cic mewn i ddwylo Abersychan. A oes cais yn dod fan hyn. Ffig bas, Ochr Gami. Gwaith da. Ond wedi dod i stop y bêl nawr. Yn edrych i ddod allan yn llydan. Dyfanwr y chwarae mantes. Pêl yn nwylo Ceilan Phillips a gall Phillips creu rhywbeth, ond na'r tacl grif yn dod mewn arno fe. A oes cais yn dod, oes wir. Abersychan wedi cael un yn ôl. Ac yn mynd o dan y pist. I gwneud y cic tam y bach yn rwyddach. Cic yn ei llwyddiannus. Ddim y cic orau, ond mae dros am 2 bwynt ychwanegol. Bale mlaen o dwylo, a oes cyfle arall fan hyn na Travis Jones sy'n cwrso'r Bale. A wedi tirio'r Bale. Na, ydi. Dyfanwr ar ôl tam y bach o meddwl. Wedi cadarnhau fod Travis Jones wedi tirio'r Bale. Ac yn rhoi tam y bach o cyfle Abersychan dyn ôl mewn i'r gêm fan hyn. Y pellter ddim gan Travis Jones fyna i drosi ei gais ei hun. Felly y sgôr yn aros. Cwm Rymni 40, Abersychan 24. Travis Jones sydd yn cwrso Bale. Dros yr yslys. Felly fe fydd yn lein i Cwm Rymni. Lein tacles fyna gan Cwm Rymni. Chwilio am y gwagle. Dros y bêl yma Travis Jones. Gwrthrycio. Ceisio roi Cwm Rymni dan bwysau. Ochr Gami. Tacl wedi cael ei methu, a oes y cyflymder a'r stamina i gyrraedd, ond na, tacl dda. Y pŵer i mynd mewn i'r ail 20, gwaith gwych fyna yn cefnogi'r chwaraewr. Ond tacl, dyfanwr ddim hollol yn hapus iawn efo'r tacl na. Felly, ond na, ond cic gosb i Abersychan i fi. Ddim yn allol siŵr beth digwyddodd fyna.
Felly cyfle nawr i Abersychan. Geisio sgorio unwaith yr agor. Bale allan i Travis Jones. Lledi'r Bale, chwilio am y gwagle. Mae Bale wedi mynd ôl o dwylo. Ond os gan Abersychan y cyflymder, Ochr Gami. O na tackle dda gan Cwm Rymni. Wedi enll y Bale. Ond y dyfarnwr wedi meddwl amdano ac yn rhoi kick-os. Taclwr heb y ddau chwaraewr cyn cystadlu am y Bale. Mlaen, felly ysgol gyfyn Cwm Rymni 40, Abersychan 24, y bwynt i ddim i Brod yn Efor. A oes cyfle arall fan hyn nawr i Frod yn Efor. Cic fach clefar. A fydd hi os ti... Ac am Gais. Cais unigol arbennig. Sgiliau pedroed gwych fyna. Cic o'r Bale rown y chwaraewr. Ac yn dod â sgôr i 10 pwynt i ddim i Frod yn Efor. Felly, trosiad ddim yn llwyddiannus, felly fydd y sgôr yn aros 10 pwynt i ddim. Sydd a'i ddechrau nawr, dwylo ym Bale ysgol Nantgwyn. Gwrthrycio, ond chwaraewr y dyfarnwr yn chwarae mantes. Cyfle nawr i Bobby Lewis. Theo Collinson, sori. Bale yn rydd, dyfarnwr ddim yn apus efo'r tackle. Felly fe fydd yn kick-os. Bobby Lewis nawr ar y Bale. Wedi cael ei ddisgrifio i ni edrych mlaen. Louis Jones, y capten. A'i ddechrau'r chwarae, ond y dyfarnwr ddim yn apus, felly fe fydd cyfle arall nawr i Louis Jones. A'r cais am ddod i Bobby Lewis, y canolwr. Chwaraewr o Ystrad Rondda. Ac yn dangos lunio pam taw fe yw'r un i edrych allan am. Sgôr yn aros, ysgol Brod yn Efor 10, ysgol Nantgwyn 5. A'i ddechrau, mae Nantgwyn. Cyfle nawr o Samlledi Bale i Brod yn Efor on y pêl yn rydd. Tackle dod mewn gan Bobby Lewis. Ond y dyfarnwr wedi dweud bod y Bale wedi mynd ymlaen. A fydd yn scrum nawr. Louis Jones, y capten. Rhoi'r Bale i fewn.
Scrum solid. A do Bale nôl yn rwylo. Bobby Lewis. Ond tackle dda yn dod mewn arno fe. Bale wedi cael ei dwyn y tackle. Ond ie, y tackle heb ryddau'r chwaraewr cyn cystadlu am y Bale. Di Lewis. Mewn i ddwylo. Frederick. Bale allan. O, non! Na. A cyfle nawr i Brodyn Efor. Anlwcus yna. Bale mewn mlaen. Meddwl am y cais cyn dal ar Bale. A diffyg canolbwyntio. Un llygaid ar y llinell a ddim ar y Bale. Felly, bydd yn cic rydd. Un Angwyn. Ochr gamu gwych fyna gan chwaraewr o Brodyn Efor, ond croesi yw'r galwad, felly fydd yn cic-os. Louis Jones ar Bale yn ddwylo mewn i Bobby Lewis. Bobby Lewis yn dadlwytho i Theo Collison. Collison metrau bant o'r llinell, ond gwaith am ddiffyn arbennig gan Brodyn Efor. Ond tackle galed yn dod mewn fyna. Dyfarnwr unwaith eto i chwiben yn ei geg. Stopper chwarae. A cyfle i Brodyn Efor nawr. Dadlwytho arbennig o dda fyna. Ochr gamu gwych. Pêl yn mynd dwylo trwy y dwylo chwaraewyr. Gwaith da ar pas arbennig o dda i am trydydd cais y ddydd i Brodyn Efor. Dan y pist. Gwaith tîm yn o'r dda fyna. A trosiad yn llwyddiannus dro yma. Felly dyna hanner amser ysgol Brodyn Efor 17. Ysgol Nantgwyn 5. Croeso nôl i ail hanner y gêm rhwng ysgol Nantgwyn a ysgol Brodyn Efor. Nantgwyn sy'n ail ddechrau, tackle galed yn dod mewn fyna ar Brodyn Efor. Geisio Ochr gamu heibio Nantgwyn, ond dyfarnwr am cael gair fan hyn nawr. Bobby Lewis yw'r un sydd yn cael pregaeth gan y dyfarnwr. Dyfarnwr wedi bod yn fus iawn y gêm yma. Hoff iawn o'i chwiban. Felly Brodyn Efor sydd am. Cic cwestiynol, ond dal yn wylo Brodyn Efor.
Y bêl wedi mynd dros yr Yslys. Felly lein fyddi, un Ancwyn. Y ddau dîm yn cystadlu am y bêl. A bêl wedi cael ei dwyn gan Broden efo'r gwaith gwych yn y lein fyna, gan blaenwyr. Bobby Lewis yn hedfan mewn y dacl, ond Broden efo'r sydd am sgorio'r cais. Mae'r bêl i lawr o dan y pist. A trosiad yn un llwyddiannus. A'r sgôr nawr, Broden efo'r 24, Nancwyn 5. Broden efo'n cystadlu am y bêl, ond heb yn dros y llinell 10 metr, felly cic rydd fydd i un Ancwyn ar y hanner. Bêl bron yn mynd o'r ddwylo fyna, ond wedi dal arno. Cystadlu dros y bêl fyna. A'r cic cross yn dod i Broden efo'r gwrthrycio da iawn yn ardal y dacl fyna. Dwylo gwych. Dalwytho gyda un llaw. Unwaith yn ragor. Edrych i Caryma chwarae. Ond tacl enfawr yn dod mewn fyna. Bobby Lewis yn hedfan mewn y dacl. Tacl galed iawn. Dim o tro cyntaf ni wedi gweld hwnna'n dod o Bobby Lewis. A fe fydd y ref yn rhoi seibiant ar chwarae. Felly sgrym nawr i Broden efo'r ddechrau'r chwarae ar ôl y seibiant. Mynd ar yr ochr dywyll. Cyfle nawr i Broden efo'r cyflymder. Bobby Lewis yn mynd ar ôl y chwaraewr, ond dyna ni y cais fi fwy na lai yn sicrhau y fuddugoliaeth i'r ysgol o Landeilo. A'r trosiad yn llwyddiannus unwaith yn ragor. Roi'r sgôr 31 pwynt i 5 i Broden efo'r. Bêl mewn i'r hael, ond dal y da gan Nancwyn. A oes cyfle arall. Wedi pasio un neu ddoi chwaraewr, darlwytho da. Mewn i dwylo Blake Frederick. Jones allan i Bobby Lewis. Carion gryf, ond tacl dda ar Lewis. Theo Collison. Cwt yn y scrum cap glas arall. Ond y ben yn rydd, a dyna ni cais arall i Broden efo'r James Panley. Lovely try, Bobby. Excellent. Ddim yn holl o lapus a ble oedd Louis Jones am cic y bêl. Ond wedyn yn llydan. A'r sgôr yn aros o 38 pwynt i 10 i Broden efo'r.
Di cicio ail ddechrau'r gêm yma. Mewn i'r eiliadau ola. Yn y gêm rhwng Nant Gwyn a Frodyr Nefo'r. Y pêl yn mynd mlaen o'r ddwylo. A dyna ni. Sgôr terfynol. Nant Gwyn 10, Ysgol Brodyr Nefo'r 38. A'r gêm nesaf yw Ysgol Hwlffordd yn erbyn Llangatwg. Felly gêm nawr ar cae 1 yw rhwng Ysgol Hwlffordd yn erbyn Llangatwg. Sori am y problemau technegol ar ddechrau'r gêm. Ond cyfle nawr. Cais fyna i yr Hwlffordd. Sori, unwaith eto am y problemau technegol. Fe fi'n cael startio cygyndau a phosib. Yeah, still enjoying his rugby. Can't grumble. He's still he's playing under 16s for Wolverhampton, but he's been playing youth, reserves, adult. He's kind of getting the bug back. Cyfle arall fan hyn nawr. I'r Hwlffordd. Harvey Thomas. Dros y llinell. A cais arall iddo Harvey Thomas ar y dydd. Ar ôl y gêm gyntaf na'n erbyn sy'n Cenydd. A trosiad ddim yn llwyddiannus y dro yma. Felly sgôr yn aros 20 pwynt i ddim i'r Hwlffordd.
Felly Hwlffordd fydd yna ddechrau pethau yma. Cic uchel iawn ac yn cystadlu am y bel. Felly'r Hwlffordd yn ennill y bel nôl. Yn syth o'r ddechreuad, Harvey Thomas unwaith yn ragor. Edrych am y dalwythiad, y rediad pwerus. Dal i fynd, Mai Thomas. A cais arall i'r bechgyn o Sir Benfro. Felly sgôr 17 pwynt i ddim i'r Hwlffordd. Cic yn mynd ar hyd y llawr tro yma gan Hwlffordd. A lle cyfle i Llangatwg i dyn ôl mewn i'r gêm. Mynd trwy'r dwylo, ma'r pêl, cic dros y dop, cic a chwrth fyddi. Ond tackle bant o'r bêl fyna, ond y dyfanw'n hapus i bethau cyrraedd ymlaen. Maxim Schwetz casglodd y bêl a ddim yn ryddhau'r bêl ar ôl cael ei daclo, felly fydd yn cic-osb i Llangatwg. A cic o'r corner i'r penderfyniad, felly lein fyddi i'r bechgyn yn y gwyrdd a melyn. Yn aros i'r pêl dyn nhw fan hyn nawr i cael rhif un. Dwi'n da fan hyn nawr. Cyfle i Llangatwg. Chwilio am y gwagle. Dadlwytho da. Ochr gamu ceisio mynd heibio am ddiffyn Hwlffordd. A rediad pwerus a cais cyntaf y dydd i ysgol Llangatwg. Felly Llangatwg yn ar ddechrau'r chwarae fan hyn nawr. Syth i dwylo rhif 9. Maxim Schwetz cael ei adnabod fel the Ukrainian Destroyer. Allan, maen nhw'n mynd, ond y pêl bas wedi mynd ymlaen. Felly scrum. Ond dim amser am y scrum, y dyfarnwr wedi galw am hanner amser. Felly sgôr Hwlffordd 17, Llangatwg 7.
Felly, Llanghatwg yna o ddechrau'r hanner. Pêl yn nwylo Hwlffordd. Allan i'r asgell, mae'r bêl yn mynd. Rhif 22 Hwlffordd. A gallai fynd mewn i'r corner. Tackle dda, ond ddim yn hollol siŵr bod y penderfyniad yna yn un gywir. Am tackle, am ddiffynol. Ollie Thompson, oedd mewn yn y cornel, ond y dyfarnwr wedi dweud bod y pêl, bod Thompson wedi mynd dros feslus, a fe fydd hi yn lein i Llanghatwg. Cais wedi dod fyna i'r Hwlffordd, ond unwaith yn agor problemau technegol ar un o'r camerâu. Llanghatwg sydd yn ceisio chwarae. Llinell cais yr un. Y cyflymder fan hyn, rhedeg da. Cael ei cwrsa gan Ollie Thompson. Ollie Thompson wedi dal land y chwarae dros y bêl. Gwaith gwych yn adael y dacl gan yr Hwlffordd. Thompson ar y bêl, a y tro yma Ollie Thompson yn mynd dros y llinell, wedi cael y cais tro yma, a cais arall i'r Hwlffordd. Trosiad ddim yn llwyddiannus. Cystadleuaeth da, ond y cic heb mynd dros 10 metr. Felly Llanghatwg fydd ar bêl nawr. Y cic dros y top. Angen dyfarnwr cael tam y bach. Tackle dda, ond y bêl wedi mynd mlaen yn y dacl, felly fi fydd i'n sgrym i Llanghatwg. Llanghatwg 6 yn erbyn 7 nawr. Bydd y gyfer nesau am ddeuddag o'r gloch. Next games will be 12 o'clock. Bechgyn blwyddyn 9, boys year 9. Cae 1, pitch number 1. Bryntheg, Rougemont. Cae 2, pitch 2. Fifth Allen, Cae Ellen. Cae 3, pitch number 3. Lewis Cangham, Vasily. Cae 4, pitch Angen blaenwr ychwanegol yn y sgrym. Tynnu un o'r cefnwyr mewn gan bod un wedi mynd at bant efo cerdyn coch. Hwlffordd yn ceisio mesyn. Sgôr, ond unwaith yr agor, bêl mewn mlaen o dwylo. A fi fydd i'n sgrym i Llanghatwg.
Lladau, cae 12 Richardson, Richardson, Cymrymni Gwyndi, cae 13 Rich 13, St Albans, Garzolwg, cae 14 Rich 14, Bro Morgannwg, Maes y Gwendraeth. Eich y bechgyn flwyddyn naw, please nid I ffordd. Sgrym pwerus hwnna yn y bil, dal yn wylo. Llangatwg, Ochr Gami, trai gyflym fan hyn. A yw Llangatwg mewn, am Cais, dadlwytho da. Holffordd yn ceisio dal nhw allan, a fydd hi yn Cais i Llangatwg. O dan y pist. Felly, sgôr 27 i 40 i Ysgol Hwrffordd. A'r cic hir tro yma gan Llangatwg. Hwlffordd yn ceisio estyn ni lead out in. Trwyddo'r gwagle maen nhw'n gwneud. O dadlwytho da. Chwilio am y cais arall, a cais o dan y pist yw i'r Hwlffordd. Dyna'r gêm. A'r cic yn ros. A dyna sgôr derfynol. Diwedd y gêm. Ysgol Hwrffordd 34. Ysgol Llangatwg 40. A'r gêm i ddilyn y gêm yma fydd Ysgol Bryntig yn erbyn Rwydmont. Modd i bechgyn flwyddyn naw, Brynghylnog a Gawen Sydyn I ffordd cael bwyd, please. Year 9 boys, Brynghylnog and Gawen Sydyn, please make your way to bench number 8. Felly, gêm nesaf rhwng Rwydmont a Bryntig. Rwydmont yn y coch ydi. A Bryntig yn y glas y gair. Gêm gwpan rhwng blwyddyn naw bechgyn.
Dyfarnwr ddim yn hapus yna. Felly dyn ôl am kick-os i Rougemont. Cyfle nawr i Rougemont cael cais cyntaf y gêm. Will Mordechny gyda tackle fanna. Ddim yn edrych o'r llawer mlaen allan fanna. Gwrthrycio gan Bryntig, ond y bêl dal yn wylo Rougemont. A'r pas ymlaen, na di tamau bach yn unanol falle. Tackle wedi cael ei alw. Rougemont nawr. Bêl drwy y dwylo. Chwilio am cais cyntaf y gêm. Ddiffyn drift da fyna. Gan Rougemont. Gan Bryntig, sori. Scrum 5 medr. Edrych falle bod Bryntig wedi dwyn. Ydy wir. Cyfle nawr i Bryntig. Ac oes gyda cyflymder i mynd y holl ffordd y cae. Na, taclo dda gan Rougemont. Mae cymorth yna o Cystadleuaeth. Ond dwylo da. Ffig bas arbennig. A cais gyntaf y gêm. Yn mynd i Bryntig. Trosiad ddim yn llwyddiannus. Felly sgôr yn als 5 pwynt i ddim. Ie, wir. Cais i Rougemont. Yn syth ar ôl i Bryntig sgorio. A cyfle i fynd yn y blaen fan hyn. A dyna ni 7 pwynt i 5 i Rougemont. Felly bydd y bechgyn yn y di ac Ochr yna ddechrau bethau fan hyn nawr. Dim llawer rhwng ddi ar y foment. Maybe. Felly pêl ymlaen yn y chyfryn nawr. Dwylo da. Dwylo gwych gan Will Mordechny. A Will Mordechny sydd yn nawr pob ysgol o'i gwmpas yn ôl sôn o dan y pist. Ac yn sgorio ail cais Bryntig ac yr ymateb perffaith. Ar ôl mynd 2 pwynt i lawr. A rhoi'n sgôr 20 pwynt i 7 i ysgol Bryntig. A dyna hanner amser. Nage. Dim eto. Felly dal ambell i funudau ar ôl yn y hanner cyntaf yma. Kick i'r pellter mewn i ail ar 20 Rougemont. Y ffig bas wedi cael ei ddal ar llinell hanner. Gan Ethan Richardson oedd mewn ar dacl. Edrych nawr am y gwagled, dim llawer i'w gael am ddiffyn dda gan Bryntig. Bryntig wedi dwyn y bêl nawr. Cyfle. O Sam y Mestyn y goesau. A dyna ni. Bryntig. Mewn am trydydd cais nhw o dan y pist. A trosiad yn un llwyddiannus. A y dyfarnwr
yn galw am hanner amser. Felly'r sgôr. Felly ail ddechrau'r gêm yn nawr. Mae Rougemont 19.9.7 i lawr ar y hanner. Dyfannwr yn gael yn ôl am cicos i Rougemont. Tackle tu fewn, ail ar 20 Bryntig. Ffigio'r pas mae Rougemont, ond niferodd ffigio'r pas mae Rougemont, ond niferodd allan ar yr asgell os mae cyfle, ond na, y pêl wedi mynd ymlaen o'r ddwylo. Rougemont, Mati Tsouva, sydd wedi bwrw'r bêl i mlaen. Ond mae cyfle fan hyn nawr i Rougemont, y pas tu fewn a nôl tu allan a dwylo gwych. A cais ar ddechrau'r ail hanner i Rougemont. Dwylo. Ail ddechrau cic. Uchel yn awyr mewn a hael Cystadleuaeth da, ond Bryntig. Dwylo gwych. Y tackle yn diwnt mewn fyna gan Suava. A cyfle nawr, gweld y gwagle, mae Toby Williams. Dadlwyth o'r bêl. A cais arall i Bryntig. Mason o halw'r rhan. Mewn am cais arall i'r dîm o Benabont. O dan y pest felly y trosiad i'w ddilyn ac yn un llwyddiannus yn ymestyn sgôr Bryntig. Cic mewn i ail ar 20. Y tîm yn y coch ydi Rougemont. Bêl wedyn mynd yn ôl y dyfarnwr. Cyfle arall fan hyn nawr, ond ddim teimlo fel gall cyrraedd yr holl ffordd, felly stopio. Dadlwyth o'r bêl. Ond y big ac yn galw am sgrym. Pêl Rougemont fydd hi. Ond y sgrym yn cael ei ddwyn gan Bryntig am yr gwagle wedi dod ymlaen. Meddwl cyflym fyna gan Bryntig. A'r cais arall yn dod o dan y pist. Ac yn mwy neu lai yn sicrhau fuddugoliaeth i Bryntig. Y trosiad i'w ddilyn ac yn un llwyddiannus. Felly y sgôr Bryntig 33, Rougemont 14. A dyma cyfle nhw. Bach trwy yn cael ei cwrso. Ond Bryntig sydd yna i'w chasglu. Cystadleuaeth. Mae Rougemont wneud ceisio gwrthrycio. Ond dyma'r cais. Fydd yn sicrhau'r fuddugoliaeth. Will Modechny. Unwaith yn ragor. Ochr gam i gwych. Ac yn rhedeg holl hyd y cae am cais arall i Bryntig.
Drosto. Mynd na sgôr. Bryntig i 40 pwynt ar yna ni. Chwiban olaf wedi cael ei chwythu gan y dyfarnwr, felly sgôr terfynol Bryntig 40. Rougemont 40. Gêm nesaf ar cair i fi'n fydd rhwng Abersychan a Dyffryn Aman. And you, Levi? Proud of you. Felly, gêm sydd â ni nawr rhwng Abersychan yn y D ac ysgol Dyffryn Aman yn y gwyrdd a melyn. Callum Jones sydd ar byr i Abersychan. Dyfarnwr yn chwythu'r chwiban am gicos. Na Callum Jones sy'n edrych i lledu'r bêl nawr. Mewn i ddwylo Cole Crimmins. Mantes arall yn cael ei chwarae gan y dyfarnwr. Mewn i ddwylo Ethan Edwards sy'n edrych am y gornel. Tackle dda am ddiffyn da gan Dyffryn Aman, ond fe fydd y dyfarnwr yn dynol am y gicos. Mason Jones sydd ar y bêl nawr. I Bath. Dyffryn Aman yn cystadlu am y bêl yn yr ardal y dacl ac yn ennill y gicos. Edrych i gymryd i'n gyflym nawr. Ond tackle mawr. Wedi stopio yn y man yn y lle. Ond yn dynol am gicos. Bêl yn wylo Dyfan Jenkins. Dyfan Jenkins a yw'r cyflymder gyda fe. A yw e'n mynd yr holl ffordd. Dyfan Jenkins yn y corner. A wir wedi sgor y cais gyntaf y gêm i ysgol Dyffryn Aman. Cais unigol gwych gan y mewnwr. Y cyflymder ar ochr gamu gan y rif naw. Yr awydd i fynd holl hir y cae. A'r cic ddim yn llwyddiannus, felly fydd y sgôr yn aros 5-dim i Dyffryn Aman.
Dyffyn Aman yn y gri, gwyrdd a melyn. Yna ddechrau efo'r cic mewn i hanner. Abersychan. I Dyffyn Aman. Sgrym pwerus gan Abersychan, ond y farnwr. Mae'n setio sgrym fan hyn. Unwaith ar agor y pwysau ar Dyffyn Aman, ond y bel yn dod allan, a cyfle nawr i'r becyn yn y gwyrdd y melyn. A dyma cyflymder rhif 5 Jensen Thomas o dan y pist, a gwaith gwych gan Thomas fanna. Mae rownd yr holl chwaraewyr a rhedeg hanner y cae, yn cais arall i Dyffyn Aman. Felly Corey Prothero yn ail ddechrau efo'r cic. A oes cyfle fan hyn nawr i Abersychan. A oes gen y cyflymder i mynd y holl ffordd. Cael ei cwrso man eigra Dyffyn Aman ac am dacl ond na. Wedi torri trwyddo tacl a fi fydd i'n cais yr ymateb perffaith i Abersychan. A roi'n yn ôl mewn o 5 pwynt. A trosiad yn ei llwyddiannus, felly ysgol Dyffyn Aman 10, Abersychan 7. Cic yn mynd 10 metr, felly cic rydd fydd hi ar y hanner i Dyffyn Aman. Cyfle nawr. Bel allan i rhif 7, Cian Knight yw am ni gyrraedd, ydi wir. Unwaith eto, cais yn syth o'r ail ddechreuad. Yr amddiffyn ddim yn gryf iawn a'r cefnwyr yn cymryd mantes o hynny. Rhaid ddechrau nawr gan Dyffyn Aman ac yn syth o'r cic. Mae cais arall i Dyffyn Aman ac yn ymestyn sgôr Dyffyn Aman i 20 pwynt i 7. A trosiad yn ei llwyddiannus, felly hanner amser 22 pwynt i 7 i Dyffyn Aman.
Cyfle osar lle i Bale. Geisio ochr gamio yn llithro. Ar y llawr. Mackenzie Edie sydd yna. Allan i Chenard. A Chenard dros y llinell wen. Am cais. I ddyffyn aman. Yr ail ddechreuad fanna gan Dyfan Jenkins. Y Bale wedi mynd dros yr Yslys a fi fyddi yn lein i Abersychan. O na, sori, Dyffyn Aman sydd ar Bale yn ei dwylo. Cian Morris fydd yn taflu'r Bale mewn i'r lein. Edie sydd ar y Bale nawr. Ochr Gami, dadlwytho. Allan i Carpenter. Lucas Carpenter sy'n mewn. Am cais arall i Ddyffyn Aman. O dan y pist. A'r dosiad gan Carpenter. A sgôr 34 pwynt i 7. Dyfan Jenkins unwaith yn agor. Yn ail ddechrau'r chwarae. A'r Pêl wedi mynd mlaen o dwylo Abersychan, felly fi fydd yn sgrym. I'r bechgyn yn y gwyrdd Amerin. Bale am gael ei rhoi mewn gan Mackenzie Edie. Pwysau yn cael ei rhoi. Travis Jones ceisio dal y lan Mackenzie Edie. Dyfanwr wedi cael o'n ysgarmes, ond y Pêl wedi cael ei droi droso a fi fydd hi yn gic-gosb. Ddim yn rhyddai'r Bale ar ôl gael ei daclo. Ond y Bale wedi cael ei bwrw ymlaen fyna gan Mason Jones. Ond y Dyfanwr ddim yn hapus bod y chwaraewyr wedi mynd ôl 10 metr. Felly, kick-gosb arall ar Bale. Dyffyn Aman tro yma'n ceisio godi. Wedi godi coes, ond y Dyfanwr yn hapus bod yn gyfreithlon. Ochr Gami gan Mason Jones, ond bwrw'r Bale ymlaen eto. Felly, bydd y ddwy Bale nawr. Yn nwylo Mackenzie Edie i roi'r Bale mewn i'r sgrym. A sgrym just i fewn hanner ei hunain i Ddyffyn Aman. Sgrym Dyffyn Aman o dan bwysau. Gwaith da gan Abersychan, ond y Ddyfarnwr yn ail setio sgrym. Bale, Dyffyn Aman. Bale trwy yma allan. A trosiad yn un llwyddiannus.
A sgôr yn 41-7 i Ddyffryn-Aman. Humphreys ar cic trwy yma. Wedyn ymlaen lle Dyfan Jenkins. A oes cais arall am ddod i Abersychan. Troelli allan o dacl. Mason Jones. Pigo Bale i fyny. Nawr yn wylo Finley Rose. Travis Jones. Pasio y Bale allan o nawr. Mae Bale yn rydd. Levi Probert sydd ar y Bale. Mae Ffynamman yn ceisio cystadlu. A'r mynd i fod yn kick-gosb i ysgol y Ffynamman. A kick-gosb arall. Chwaraewyr Abersychan ddim yn mynd ôl 10 metr. Nawr ni fod yn cic rydd. Unwaith yn ragor. Keelan Lewis. Allan i Milo Wilson. Ayo Wilson mewn am cais. Yn diwyr. Cais arall i Ddyffryn-Aman. A dyna ni, sgôr derynol, 4.
in, Ryder. Good chase. Yes, Fred in again. Go, Fred. Oh, my God. Fred, just come off. Yo, this is what I'll score. 22 rapid. Well, they'll win that. Oh my days. That's not a good try. Oh, that's it. That's the fourth time. Probably the last one. Hey, next job then, move on. Next job. Got on the outside then. Outside the middle. Stay connected in defence, yeah? Stay connected. Jake, drop. Drop and then run onto it. Good, that's fine, Jake. That's fine. Oh, how are you going to eat these? Step out, keep the ball, step out. Spencer, keep the ball alone. Spencer, keep moving that ball. Get up, get up. Shuffle over. Go on, have it.
Spread out, spread! Hey. Good, up we go, up! Harry, mate. Good, up together, one. Yes, Jake. Nice. Shuffle over there, shuffle over there. One mark. Up together, Millsy, up together, get in the line. Alright, so Jay, let's get you boys on. After you're coming up, Jay. Yeah, straight stop. Go to the line. Position. 9 at the moment, Fred. If you go on 9 for Freddie next break. Positions or anything on us. Wing and Chris. Last one of them. And what was it? Wing. Good ball.
keep it alive. Fix it. Keep it alive. Oh, keep it alive. Get connected. Pushing you up, boys. That's fine, we got numbers. Good, mate. Good, keep it alive, good. That's it, boys. Let's go, let's go. Hands left. Keep it alive, keep it alive. Down the ball. Drop for him. That's it, get up there. Do you want one of these or? Go, Ross. Go with him. Wait. No, he's not been down. It's got to be a big jump. You're like a Truman jump. Yeah. It's just like it's all. Yeah, it's all set up. You alright, mate? Who's gone on? Made it forward. I think I'll wait to at least the count to make round a bit. I think I'd rather do that. Nah, if it like if it bounces in the 10, it's fine. It is like a true shot. I guarantee you, it's like oh, it's a big plot. We're not actually real good at that. Mark! Mark! I think that's it now, is it? That time. Thank Christ. I'm talking about misery. Just grab the water, boys, grab the water. Go with it!
11, Effelbawr, Coalition, a Cae 12, Cwch 12, Robenning, and Gymru. You must be sick of standing here, mate. How have you been in that? Hope they pay you well. Right, big chase then, big chase! I hope you have him.
You missed the tackle, Bobby. I don't know what's going on. I think you have to make up for it now. I messed up. That's alright. I got really nervous. That's alright. No need to be nervous. Right, it's our kick. Is it our kick? It's our kick. Oh, Bob, please look at. They good. One of them from here. Oh, blink it in. Bobby! That's two! My legs. Which part? Muscle or joint? Alright, put some spray on it now. We got like an hour before the next game, so put some spray on it. Brody's got Tiger Balm in his bag as well. Right, ready? Big shake. Here's yours, Bobby. Go, enjoying it now? Well, the game is going good. They're not running at you now, they're terrified. Oh, what's that tackle?
colour with it? Red and... Cawn ofyn i chi rhoi eich sbwriel yn y bil spins ar y safle mwyn sicrhau ei bod gadael parc yn daclus ar diwedd y dydd. Os ydych chi angen bag sbwriel, please newch eich papur gofrestrus. Please make sure that you dispose of your rubbish in the bins provided so that we leave the park in good condition. If you need a bin bag, please visit the main reception. Right, forwards on the line! Forwards on the line! Yo, how do you feel? Just how do you feel? Relax. Go, big. Over there. Over there. Hold it in. Hold. Yo, win. Win. There we go. Slow one. Loads of pressure, Toddy. Well done, Howell. Good pressure. Good, Tony. And again. Well done. Go, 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 go. Come on.
Harry, give it, Harry. The studs are going into the ground. Y gêm nesaf teg yn y grŵp. A cyfle dim.
mynd dros y llinell wen. Mynd dros y llinell wen hyd yn oed. Y cyflymder gan Fitzallen. Y cyflymder gan Fitzallen. Yn dyn nôl ar gêm yn gyfartal yn syth. Felly Fitzallen yn ail ddechrau bethau fan hyn nawr. Pêl yn nwylo. Benteg. A fydd hwn yr ymateb gorau. Rhif 2, Harry Roblin. O dan y pist. A cais arall i Benteg. A rhoi'n yn ôl yn y blaen. Felly y sgôr dal yn 20.7. A Iwan Jones yn ail ddechrau pethau. Unwaith yn agor. Y pêl yn mynd nôl o ddwylo Fitzallen. Felly fydd y chwarae'n cario ymlaen. Kick gosb i Brynteg. Fitzallen ddim yn ddau'r bêl ar ôl cael ei daclo. Gwaith da yn ardal y dacl fan'na gan Brynteg. Llydan mae'r bêl yn mynd. Ond yn cadw nhw mas o'r llinell gais. Y taclwr ddim rolio band, felly kick-off arall i Brynteg fan hyn. A cais yn dod i Iwan Jones. Ac yn ymestyn sgôr Brynteg i 17.7. A'r trosiad unwaith eto ddim yn llwyddiannus. A'r sgôr yn aros i 17.7. Unwaith eto cic uchel, ond ddim y pellter y tro yma. Felly cic rydd ar y hanner i Fitzallen. Ddim wedi cymryd ar y llinell hanner, felly y dyfanwr yn stopio'r chwarae. Cyfle i llinell amddiffyn. Brynteg. Ond tacl enfawr fan'na. Fel redeg mewn i wal. Ongl dda fan'na. Dwylo da. Cyfle i Fitzallen. Ddim y cyflymder. Ond y pwysau ar Brynteg. Ond gwaith da unwaith eto yn ardal y dacl. A cais arall am ddod i Brynteg. Mae'n meddwl yn gyflym fan'na. Ac yn cerdded mewn am cais arall o dan y pist. Efo'r cic i ddilyn. A tro yma y trosiad yn un lwyddiannus. Felly sgôr 24.7 i Brynteg. Bach gormod o bellter y tro yna gan Iwan Jones. Fitzallen yn meddwl am cicio. Ond cario, maen nhw'n mynd gwaith.
Felly croeso nôl i ail hanner y gêm yma rhwng Cystadleuaeth a Bryntig. Cystadleuaeth yn ail ddechrau, ond y cic heb mynd fwy na 10 metr, felly cic rydd fydd i Bryntig. Cyfer nawr. Traed gwych, unwaith eto gan Mason o Halfran. Bachgen o Canada yn sgorio dan y bist. Ac yn trosi i fynd â sgôr nhw i 38 pwynt i 7. Iwan Jones am ail ddechrau efo cic pellter mae'n dewis trwy hyn. Y bêl yn mynd tu ôl, felly cer ymlaen tacl mawr fanna. Pêl yn mynd ymlaen, felly mewn i ddwylo Bryntig, ond yn ôl i Cystadleuaeth, penderfynu cicio. Ddim yn daclus iawn fanna, gwrthrycion dy mewn. Ond y dyfarnwr wedi penderfynu taw lein fydd i. Cystadleuaeth yn mynd ar bêl dros yr yslys. Bryntig yn ceisio mynd yn gyflym, ond y dyfarnwr ddim yn hapus. Ac yn galw y chwarae nôl. Cystadleuaeth yn gystadlu ac yn ennill y bêl nôl. Gwaith gwych yn y lein fanna. Bêl yn rhydd, ond wedi gasglu gan Cystadleuaeth. Tacl mawr unwaith eto yn dod i fewn, ond y bêl wedi mynd ymlaen, felly fe fydd hi yn sgrym i Bryntig. Cystadleuaeth. Ond dyna ni, cais arall i Bryntig. George Ashman, y rhif 9, yn croesi am cais cyntaf ef o'r gêm. Cic heb mynd drosto, felly'r sgôr yn aros yn 43 pwynt i 7. Felly fydd Iwan Jones yn ail ddechrau bethau unwaith eto. Cic yn lawr i'r ochr dde tro yma. Cael ei cwrso, ond daliad gwych fyna. Ond falle'n redeg mewn i drwbl a gwag Modechny. A Ochr Gami gwych a cais arall i George Ashman. Ond y trosiad tro yma. Cic ar y llaw, cic clyfrym trwy un clefar. Achosi problemau Cystadleuaeth, ond wedi delio gyda'r bêl yn dda. A oes Cystadleuaeth efo un cais arall yn nhw. Chwilio am y gwagle, ond redeg yn syth mewn i chwaraewr Bryntig.
Ond y dyfarwr yn chwythu am kick-os. Ond ddim yn apus bod y kick-os wedi cael ei cymryd o lle cywir. Y cyfle arall nawr i Fitzallen. Tackle gael dy mynd, ond wedi mynd mlaen o dwylo. Pêl mewn, dwylo Mordechny. A unwaith eto, Mordechny'n edrych yn gyfforddus iawn. Gyda'r bêl yn ei dwylo. A'r cyflymder dy fe. Mewn am cais arall. Y trosiad yn llwyddiannus. Dod â sgôr nawr i 55.7. Cystadlu da ac yn syth o'r ail ddechreuad. Cais ardderchog gan Toby Williams. A na diwedd y gêm. 62.7. Perfformiad anhygoel gan Bryn Teg. Anffodus i Fitzallen. Ond Bryn Teg llawer i gryf. A'r gêm nesaf fydd arno ar ôl hwn fydd gêm blwyddyn ar 10 rhwng y Hwlffordd a Ysgol Gyfun Gwynlliw. Am cais agoriadol y gêm. O'Brien chwarae i glwb rygbi Hwlffordd ac Cymru. Cymru 6 yn y pêl-drod. A'r trosiad ddim yn llwyddiannus, felly sgôr. Ysgol Uwchradd Hwlffordd 5, Ysgol Gwynlliw dim. Cic wedi mynd tua 1 metr ac yn ôl fan'na. Felly nôl â ni am ail ddechreuad. Cic rydd. I Gwynlliw. Da lwytho pert fan hyn nawr gan Ysgol Gwynlliw. Ceisio mateb i'r ddechreuad anodd yna. Ond y Hwlffordd yn amddiffyn yn dda fel uned. Dros y bêl. A kick-os nawr a cyfle arall i'r Hwlffordd. Pas i rif 7. Caio Jones mewn am cais yn y pist. Hwlffordd yn dechrau
fel maen nhw wedi bod yn chwarae trwy'r twrnament ar dan. Dau-ddeg dim, 20 i ddim i'r Hwlffordd. Gyda'r pwysau fyna. Dadlwytho'n dda. Connor Wesley fydd yn rhoi'r pêl mewn yn y sgrym. Sgôr Hwlffordd 19. Bale, mae cais am ddod. O'Brien. Allan ôl i Wesley. Bale yn wylo Harvey Thomas tro yma. Harvey Thomas mewn am cais arall. A gallwch dychmygu bod sgôr mawr o flaen i fan hyn nawr. Un ar 15. Tra mae Daf Williams bydd ar y cic, ond wedi sgaffau. A fydd yn cyfle nawr i Gwynllyw. Felly cael rhyw fath o bwynt yn y gêm yma. Cystadlu yn y dacl i Hwlffordd. Ac yn edrych falle bod nhw'n mewn am cais arall. Troelli allan y dacl. Bale yn nwylo Owen. O'r mantes nawr. A cais arall i Hwlffordd. I rhif 6, Owen Griffiths. Mae'r cic trosiad yn un llwyddiannus. Hanner amser, 38 i ddim i Hwlffordd. Felly Gwynllyw nawr ddechrau'r gym yma. Geisio dal allan Hwlffordd, ond fel
dechreuodd gorffennodd Hwlffordd yr ail hanner. Fel ni, mae'n edrych, maen nhw am ddechrau'r ail hanner. Bale yn wylo Manny Davies. A'r cais yn dod i Manny Davies yn y gornel. Manny Davies am trosi. Ond ddim yn llwyddiannus, felly y sgôr yn aros yn 43 i ddim. Cic dda yn yr awyr fan hyn. Cystadlu gan Hwlffordd ond wedi mynd ymlaen. Felly sgrym i Gwynlliw fydd hi. Sgrym wedi cael ei ddwyn fan hyn gan yr Hwlffordd. Bale yn wylo Lucas Davies O'Brien. Allan i Iwan Owen sydd wedi cael ei daclo. Dwylo da unwaith yn rhagor gan y Hwlffordd. Ond y Bale wedi mynd ymlaen. A gall Gwynlliw ennill y Bale fan hyn, oes Graminen, neu fydd Hwlffordd rhy gryf, na, wedi ennill. A fydd hwn yn cyfle. Tackle dda fan'na gan Schwetz. Edrych bod i fod yn amosib i Gwynlliw torri trwy am ddiffyn yr Hwlffordd. Gwaith da dros y Bale. Fanwr yn rhoi'r kick-off i Gwynlliw. Taclo'r heb, ryddhau cyn mynd am y Bale yn adael y dacl. Cystadlu, mae Hwlffordd yn mob tacl dros y Bale, wedi dwyn unwaith eto. Felly cyfle arall i'r Hwlffordd fan hyn. Iestyn Predi oedd yn y tac o fyna, ond cais arall am ddod i Hwlffordd. Yn cerdded y cais i fewn o dan y pist. A'r cyfle i fynd 50 dim.
Boys, come on, boys, let's go. Don't let him run. Why would you fucking let him run? Why did you get fucking backing up?
Okay. Grab! Good boy! Good boy! Set! Keep hold! Keep hold! Good boy, Jack! Come on! Face up! Josh, face! Josh, face! Josh, face! Sam, let's keep the ball, man. Don't kick it. Up! No room! Get in here! What is that? Good boy, Aisha! Good boy! Up, up, up! Up! Go on! Help him! Quick, Jack! Go on, Josh! Get on, Josh! Pause! Pause! Kenzie! Come on, Trav. Better, boys! Keep moving the ball! I'd rather do Irish. A job? That one.
Rudy. Felly y gêm nesaf ar cair I fi yw Ysgol Nant Gwyn yn erbyn Ysgol Gyfun Gymraeg Bro Eden. Bro Eden yn y dia gwyrdd a Nant Gwyn yn y gwyn a nefi. Bro Eden wedi ennill ei 2 gêm yn y grŵp un yr un, felly bydd fuddugoliaeth yn sicrhau y safle cyntaf. A'r bêl yn syth I Josh Thomas. Josh Thomas ar yr asgell. A mewn yn syth am cais i'r Ysgol y Gaerdydd. Josh Thomas, un o'r 3 gyflymau yng Nghymru. Felly, mynd I achosi llawer o broblemau lawr ar yr asgell. A'r trosiad yn un llwyddiannus. Felly, sgôr ar un o bryd. Bro Eden 7, Nant Gwyn dim. Cic lan yr awyr yn cael ei chwrso. Nant Gwyn yn ceisio mynd trwy. Y cymalau nawr. Bobby Lewis ar y bêl, fel wylwn ni gynnau. Gallu taclo'n galed, ond tacl yn dod mewn fyna gan Harley O'Brien. Yn pasio slick. Gan Nant Gwyn. Ceisio chwilo am y bylchau yna. Cyfle nawr i'r U6 Theo Collinson sy'n cael ei taclo. Dros y bêl yn cystadlu. Mae Bro Eden. Ond y bêl wedi mynd mlaen o dwylo Henry Parry. Felly fi fydd yn sgrym gyntaf y gêm I Nant Gwyn. Sgrym gyntaf gêm felly'n gystadleuol. Bro Eden yn dwy'n y bêl. Felly cyfle fan hyn nawr I Bro Eden. Y cyflymder yn dod. A cais fydd I Bro Eden o dan y pist. Cais gwych unigol. Y cyflymder. Ac yn ymestyn. Lead Bro Eden. Y trosiad i'w ddilyn. Ac yn un llwyddiannus. Felly sgôr yw Bro Eden 14, Nant Gwyn dim. Cic yn mynd. Mewn I ail ar 20. Nant Gwyn. Henry Parry yn cwrso'r bêl lawr. Cael y tacl, mynd dros y bêl. Ac yn ennill y bêl. Gwaith gwych yn ardal y tacl fyna gan Henry Parry. Cynallan trwy y dwylo nawr. Parry ar y bêl. Dadlwytho'r bêl. Ond y bêl wedi mynd mlaen. Felly fi fydd I yn sgrym I Nant Gwyn. Bêl yn cael ei bwydo mewn a tro yma Nant Gwyn, pwysau ymlaen. Thomas
Efo'r tacl yna. Roedd yn cystadlu am y bêl. Wedi ennill, felly mantes i Fro Eden. Y bêl wedi cael ei gwybod, Parry sydd ar y bêl nawr. Edrych am Holton ar yr asgell. Will Holton. Dim efo'r cyfle yno, tacl enfawr yn dod mewn fyna gan Bobby Lewis. Wedi cael sawl un o'r una gyda Lewis heddi ar Holton. Ond cyfle nawr o samlledu bêl. Josh Thomas sydd yna unwaith yr agor. A Josh Thomas, y gwibiwr o dan y pist. Ac yn sgorio trydydd cais y gêm i Bro Eden. A trosiad yn un lwyddiannus. Felly sgôr Bro Eden 21, Nant Gwyn dim. Cyfle arall fan hyn nawr i'r eilydd. Harry Tucknut newid ymlaen ar y cae. A sgorio y cais i Fro Eden. Y fforddwr Matthew Jones wedi gwneud dilyddion. Felly Bro Eden 28, Nant Gwyn dim. A gall Nant Gwyn creu rhywbeth fan hyn. O dan bwysau. Tackle yn dod mewn fyna. Bro Eden yn cystadlu dros y bêl. Tucknut mewn. Efo'r tackle. Ddim lawr eto. A'r dyfarnwr rhoi kick-off i Nant Gwyn. A oes gan Nant Gwyn unrhyw fath o ymateb cyn hanner amser. Cyfle nawr dros y bêl mae Bro Eden. Ond wedi cwmpo off i drad. Tackle da fyna, Will Holton efo'r tackle. Ond wedi torri trwyddo. Collison sydd efo'r cais. A Collison wedi mynd o dan y pist. A Nant Gwyn wedi cael cais cyn yr hanner. A'r trosiad i'w ddilyn. A trosiad yn un lwyddiannus, felly sgôr i Bro Eden 28, Nant Gwyn 7. A dyna hanner amser. Bro Eden 28, Nant Gwyn 7.
Felly barod ar ddechrau'r hanner. Y gêm rhwng Brywyden a Nantgwyn. Y ddau y fforddwyr wedi cael amser i gael gair y chwaraewyr. Brywyden, Harry O'Brien efo'r cic i ail ddechrau'r gêm. Yn cael ei cwrso. Tackle wedi methu fyna, felly cyfle nawr. Hopkins sy'n traso'r bêl. Harry O'Brien sy'n mynd dros y bêl. Ond y bêl dal yn nwylo Nantgwyn. Tucknut yn ceisio cwmpo'r chwaraewr, ond y pŵer gan Nantgwyn. Tackle dda fyna gan Brywyden. Bêl yn rhydd, ond Nantgwyn wedi gwneud yn dda fyna. Y tackle gan Will Hopkins. Ond Nantgwyn wedi gweld y bwlch. Y llinell amddiffyn y Brywyden fyna. Efo'r gwagle. Ddim lan mewn un llinell. Felly cais a dechreuadau i'r ail hanner i Nantgwyn. Nantgwyn nawr yn ail ddechrau'r gêm. Bêl yn nwylo Tucknut. Be gall Tucknut gwneud ar bêl fan hyn? Ochr Gami, dwy chwaraewr. Allan i Tom Walsh. Ond y bêl yn mynd mlaen o ddwylo. Tom Walsh cyfle fyna i Brywyden, ond fe fydd hi yn sgrym i Nantgwyn. O'Brien gan chwaraewyr Brywyden, ond yn syth allan aeth y bêl, felly dyn nôl i'r llinell hanner byddwn nhw'n gwneud. Cic rydd i Nantgwyn. Lewis Jones sydd am ail ddechrau efo'r tap. Bobby Lewis ar y bêl unwaith eto. Defnyddio gryfder, ond tackle dda fyna arno. Cic gosb i Nantgwyn fydd hi. A Carden Melin i Will Hopkins. Ddim yn apus y penderfyniad, taflu'r bêl i fant. Felly Carden Melin i Hopkins. Dalwyth y da mewn i ddwylo Henry Parry. Be gall Parry gwneud ar bêl fan hyn? Chwilio am y bylchau. Dal i fynd. Brywyden dal ar y bêl mewn i ddwylo. Rhys. Allan i Josh Thomas. Aiwe mewn unwaith eto. Ydi wir.
Just dim gobeith dal Josh Thomas heddiw. Mewn am ei pedwaredd gais o'r gêm. Ac yn mwy na lai sicrhau y fuddugoliaeth i Fro Eden. A mae'r bêl mewn i ddwylo. Chwaraewr Bro Eden ag unwaith eto. Cais arall i roi fuddugoliaeth cyfforddus i'r tîm o Gaerdydd. Yn Bro Eden 47, Nant Gwyn 14. Fan hyn ar K1, Ysgol Gyfun Gymraeg Bro Eden 47, Nant Gwyn 14. A'r gêm sydd am ddilyn rhwng Ysgol Radur a Saint Kennydd, y gêm ola y grwpiau yma ar K1. Felly gêm ola y grwpau yma ar K. Cyfle nawr i Saint Kennydd efo sgrym. Gêm blwyddyn 10. Cyfle nawr i rif 15, Billy Ashcroft. Billy Ashcroft ar cyflymder. Y chwaraewr pêl-droed i Academi Merthyr. Yn defnyddio ei gyflymder. Gysgorio ac yn trosi. I roi Saint Kennydd 7 pwynt i ddim yn y blaen. Felly Saint Kennydd yn ail ddechrau, ond cyfle yn syth i Radur. A oes y cyflymder, oes wir Max Wilson, y capten, yn sgorio yn syth o'r ail ddechreuad. A o dan y pus mae'n mynd. A trosiad yn un lwyddannus. A'r sgôr yn 7-1 ar ôl 2 munud o chwarae. Good chase up together. Yn uchel mae'r bêl yn mynd. Yn y hael, y pas gan Billy Ashcroft.
Pwysau ar St Kennydd fan hyn. Radur yn gwrthrycio. Ond y cic ymlaen yn uchel. Ond tackle. Bant o'r bêl fyna. Ond y bêl yn nwylo. Rhif 14. Allan i rhif 1. Sef Jake Blades. Sankey. Mae'r mantes yn cael ei ware. Radur nawr. I 2 yn erbyn y 1. A fydd y cais yn dod i Freddie Blair. Freddie Blair yn sgorio'r cais i Radur. A roi'n yn ôl yn y blaen. A trosiad yn llwyddiannus gan Spencer Marsh. A roi'n sgôr Radur 14, St Kennydd 7. Unwaith eto, cic lan yn uchel. Yn gadael y ddoi dîm i gystadlu am y bêl. Mason Davenport sydd ar y bêl. Cymryd 2 chwaraewr St Kennydd i gwmpo. Edrych nawr. Pas allan i'r asgell. Y capten Max Wilson ar y bêl. Yn rhoi i. Ond y dyfarnwr wedi galw y bas ymlaen. Felly sgrym i St Kennydd fydd i. Tackle fyna gan Radur. Kick-osp, Radur'n cymryd gyflym. Cyfle nawr. Lledu bêl i Max Wilson, y capten. Ashcroft ar y bêl. Bêl dal yn fyw i rhif 8 Davenport. Ond gwaith gwych yn ardal y dacl. A St Kennydd yn edrych i cymryd gyflym. Dyfarnwr yn chwarae mantes. Radur heb yn ôl 10 metr. Pen kick-osp fyna. Ramddiffynwr ddim yn y 2 o'r tackle. Felly cic lawr y cae. Pwy sydd am gyrraedd y bêl yn gynta? Ond allan mae'n mynd dros yr yslys. Felly fydd hi'n lein i Radur. Jay Robinson am taflu'r bêl mewn i'r linell. Y 2 yn cystadlu am y bêl. Robinson ar bêl yn ddwylo nawr. Allan i'r asgell ar ble. Blair allan nawr i rhif 40 Spencer Marsh. Marsh. Ond ddim y pas orau. Am ddiffyn St Kennydd lan, ond efe nawr y cyfle. Ond na, edrych am y dadlwyth, gwaith gwych fyna. Unwaith yn ragor mewn i ddwylo Ethan Coombs. Coombs yn anlwytho o'r dacl. A gall Radur sgorio cyn hanner amser fan hyn nawr.
Freddie Blair. Wedi sgorio un cais y barod. Yn rhoi e i rif 14. Spencer Marsh. Spencer Marsh o dan y pist. Y cais gwych i Radur. Dyna hanner amser ar ôl y trosiad llwyddiannus. Sgôr Radur 21, St Kennydd 7. Yeah, no, it's not. Yeah, come on. Allow me 2 minutes and come on for Ethan, alright? Come on for Jay at 9. Felly croes yn ôl i ail hanner gêm rhwng Radur a St Kennydd. Y gic yn yr awyr gan Spencer Marsh. Y ddau dîm yn gystadlu, ond y bêl yn ymlaen o ddwylo Radur. Felly cyfle nawr i St Kennydd. Lled i'r bêl. Dim llawer opsiwn, felly cic lawr cam yn mynd. Y cwrson dod. Ond St Kennydd sy'n cyrraedd nôl yn gyntaf. Ond na, wedi colli bêl yn y dacl. Felly, pwy yn gywir. Felly, fe fydd hi yn sgrym ar y llinell 5 medr i St Kennydd. Felly sgrym i St Kennydd fydd hi. St Kennydd yn ceisio chwarae o llinell cais un dros y bêl mae Radur, ond ddim ar ei drad, felly cic-os i'r bechgyn y glas. Cic arall yn dod trwyddo, a mae'n edrych fel i dwylo. Ethan Coombs aeth i, ond dros yr yslys maen nhw'n mynd. St Kennydd am taflu'r bêl mewn nawr i'r lein. Angen dyn ychwanegol ar St Kennydd. Taflu i'r ffrant gwnaeth nhw. Ashford.
Bowden nawr ar y bil. Ochr Gami on. Gwaith amddiffynol da. Gan Radur. On i fe nawr i'r cyfle. St Kennydd sy'n mewn am cais. Tyler. Iwan Bowden, sori. Yn croesi'r llinell wen. Nad yn ôl a St Kennydd. Mewn i'r gêm. A wedi trosi cais ei hun. Felly y sgôr. Radur 21, St Kennydd 14. Gêm wedi ail ddechrau fyna gyda cic. Radur sydd ar y bêl. A dyma nawr cyfle Radur. Y capten Max Wilson yn defnyddio ei gryfder i troi trwy dacl. A'i gyflymder i gyrraedd llinell gais. A'r sgôr yn 28 pwynt i 14 i Radur. Jay Robinson yn ail ddechrau efo cic yn yr awyr cwrso, ond daliad rwydd yn y diwedd. Ochr Gami gwych fyna gan St Kennydd, y rif 21, Tyler Jenkins. Unwaith eto yn chwilio am y gwagle, wedi gweld y gwagle, a efe dyma cais i St Kennydd. Mae bron y cyrraedd yna, rif 4, Finn Cawdril. O dan y pist, a dyw'r gêm ddim drosto eto. 7 pwynt rhwng y ddau dîm. Uchel, mae'n mynd. St Kennydd wedi ennill y bêl nôl. A dyma'r cyfle. St Kennydd sy'n mewn am cais i dod â sgôr mewn 2 bwynt. Dylan Phillips efo'r cyflymder i mynd rownd y chwaraewr. A cyfle nawr i dod ar gêm y gyfartal efo'r trosiad. Ond na. Felly Radur 28, St Kennydd 26. Gêm gorsaf, ni wedi gweld hyd yn hyn ar cair i fi'n. Dim ond 2 pwynt rhyngddi. Ond mae'r St Kennydd wedi ennill y bêl nôl. O'i cic ei un, ond mae'n gic gosb i Radur. Felly, a gall Radur gorffen y gêm bant fan hyn. Unwaith yr agor, Davenport yn rhedeg y bêl. Dadlwyth da i rif 9, Morgan Lang. Y bêl yna i Davenport. 2 pas na gyd sydd angen. Ond y bêl wedi mynd mlaen oedd dwylo. Wedi ceffw. Y bêl wedi mynd mlaen, felly sgrym i St Kennydd. A efe hwn yw cyfle ola St Kennydd.
Felly sgrym i St Kennydd. Ond Radur efo'r pŵer, ond y dyfarnwr ddim yn apus, felly fi fydd un sgrym arall. Cyfle arall i St Kennydd. Y bêl wedi cael ei dwyn gan Radur. A efe dyma cyfle nawr. Gorffeniad gwych o dan y pist. Cais i Russell wedi ceffw. Ac yn sicrhau y fuddugoliaeth i Radur. Felly sgôr derfynol. Radur 35. St Kennydd 26. Was that your last game? Boys competition.
competition. Cai 1, pitch number 1, Bryn Teg, Cwm Bran. Cai 2, pitch number 2, Whitchurch and Newbridge. Cai 3, pitch number 3, Rugby, Bromerding. Cai 4, pitch number 4, Dyffryn Aman, West Monmouth. Cai 5, pitch number 5, Glantab, Brynhillenog. Cai 6, pitch number 6, St Hennin, St Tylos. Cai 7, pitch 7, Gartholwg, Bro, Edern. Cai 8, pitch 8, Gwyr, Haverfordwest. Hefyd am 20 munud wedi 3, also for 20 past 3, bydd gemau bowlan y bechgyn blwyddyn 9 bydd y year 9 bowl competition. Ar Cai 9, pitch number 9, Caer Elen, Plas Mawr. Cai 10, pitch 10, Newport High, Treorci. Cai 11, pitch 11, Gwynlliw, Llanfynwyd. A Cai 12, pitch 12, Cwm Rybni, Rhyd-y-Waun. Please gnewch eich ffordd i'r caeau I gychwyn am 20 munud wedi 3. Please make your way to the pitches to start at 20 past 3. Felly unwaith eto yn cwpan bechgyn blwyddyn 9 in the year 9 boys camp. Cai 1, pitch 1, Bryn Teg, Cwm Bran. Cai 2, pitch number 2, Whitchurch, Newbridge. Cai 3, pitch number 3, Rhagdyr, Bromerding. Cai 4, pitch 4, Dyffryn Aman, West Monmouth. Cai 5, pitch number 5, Glantab, Brynhillenog. Cai 6, pitch 6, St Hennin, St Tylos. Cai 7, pitch 7, Gartholwg, Bro Edern. Cai 8, pitch 8, Gwyr, Haverfordwest. Hefyd am 20 munud wedi 3, also for 20 past 3, Cystadleuaeth, bowlan blwyddyn 9, year 9 bowl. Cai 9, pitch number 9, Cai
Gwyr Cystadleuaeth. Yn rownd 16, olaf y bowlen, bechgyn blwyddyn 9 in the last 16 bowl, year 9 round. Cael naw, Please drwch y ffordd i'r caia barod y chwarae am 20 munud wedi 3. Oes modd gael tîm blwyddyn 9 bechgyn ysgol y Gwyr I cael 8 ysgolch yma? Gwyr Year 9 boys, please make your way to pitch number 8.
Felly dyna ni mewn I rowndiau cwpan yr 16 ola. Blwyddyn 9 bechgyn. Y gêm rhwng Bryn Teg yn y glas ac Aur yn erbyn Ysgol Cwmran. A Bryn Teg sydd ar cic cynta mas o dwylo Modechni ac yn syth y pwysau ar Cwmran. Cwmran yn y piws a di ac yn syth dros yr eslys. Mae'r pêl yn mynd, felly fe fydd hi yn lein I Bryn Teg. Mason o Halorhan. Mae Crwtyn o Ganada sy'n taflu'r bêl I fewn. Taflu'r pert. Felly beth gall Mason o Halorhan gwneud sgorio am pwyntiau cynta rownd yr 16 olaf yma ar cae 1. Felly Bryn Teg sy'n sgorio'r cais cynta ac sy'n mynd ar y flaen yn erbyn Cwmran. Y trosiad yn un llwyddiannus. Felly dechrau da I Bryn Teg. Bryn Teg nawr a mae o ddechrau efo'r cic i'r pellter mewn I ail ar 20 Cwmran. Cwmran yn ceisio creu rhywbeth fan hyn nawr I mynd nôl mewn i'r gêm. Colli'r bêl yn y dacl a fi fydd hi yn sgrym I Bryn Teg. Dyfan o ddim yn apus to hwnna. O Halorhan oedd yn ceisio ymlaen ar chwarae. Ond ail setio sgrym mae'r dyfanwr yn gwneud. Lawr y tunnel mae'r pêl yn mynd. A unwaith eto o Halorhan gyda'r traed cyfle. Mae'r ochr gamu a mewn am ei ail gais o'r gêm. I o Halorhan. Ac yn sefyll mlaen nawr I drosi. Sgôr 14 I ddim I Bryn Teg. Modechni sydd wedi cico'r bêl I lan a oes cyfle arall fan hyn nawr I Bryn Teg ac dyna trydydd cais mewn munudau ac yn syth. Mae Bryn Teg yn edrych fel tîm sydd am creu problemau yn y gemau knock-out yma. Y cic ddim yn llwyddiannus. Felly sgôr yn aros ar 19 pwynt I ddim. Ail ddechrau nawr, mae o Halorhan,
Ond mlaen o'r dwylo mae'n mynd. Cwmran yn ceisio cic o'r bêl y bant. A creu rhywbeth, ond yn anffodus. Mae'r dyfarnwr yn ddod nôl am sgrym i Frynteg. Felly, Mason o Halfrahan sy'n bwydo'r bêl mewn i'r sgrym. Ochr Gami. Mae Bryn Teg yn gwneud. A yw e mewn am cais arall. Ydy wir. Toby Williams. Efo'r trai dawnus yna. Syth o da yn y postyn. A trosiad yn un llwyddiannus. Felly sgôr 26 i ddim i Bryn Teg. O Harwan sy'n ail ddechrau. Cic yn y pellter. Ond y bêl yn mynd dros yr yslys. A bydd hi yn pêl i Gwmran. Felly pêl Cwmran bydd hi. Y dyfarnwr digon apus bod y pêl wedi mynd o fyna. Gwaith clefar gan boes Bryn Teg, ond y bêl wedi mynd mlaen o dwylo. Bryn Teg. Felly Cwmran sydd ar bêl fan hyn nawr. Y sgrym. Ceisio creu rhywbeth i aros yn y cwpan. Dadlwytho maen nhw'n gwneud. Cadw'r bêl yn fyw i'r nod. Mantes a'r cic-os bydd dod i Cwmran. Ffigio y bas ma'n gwneud. Ond nôl yr un man maen nhw, pêl nôl yn nwylo, Bryn Teg. Cyfle nawr. Ffigio pas maen nhw'n gwneud, a dwylo gwych. I Bryn Teg i sgorio cais arall yn y cornel. Rhif 13, Jacob Daniels. Yn croesi'r llinell gais. Ac yn cymryd pwyntiau. Bryn Teg dros 30 pwynt. Iwan Jones tro yma. Yn ceisio trosi'r bêl. Ond dyna hanner amser. Bryn Teg yn gyfforddus ar y blaen o 31 pwynt i ddim.
Felly Cymra'n sydd yn barod nawr i ail ddechrau'r gêm rown yr 16 olaf. Cic dda yn uchel, ond tam y bach rhy bell fyna fel bod Cymra'n yn gallu cystadlu. A'r bas wedi mynd ymlaen. Felly fi fydd i yn sgrym i Cymra'n. Cymra'n nawr, gyda'r cyfle, cael eu pwyntiau cyntaf gêm i nhw. Ond gwaith amddiffynol dda fan hyn. Ysgarmes wedi cael ei galw gan y dyfarnwr, felly sgrym fydd hi. I Bryntig, gwaith gwych fanna gan amddiffynwyr Bryntig. Ond cic rydd fydd hi i Gymra'n. Yn y bêl unwaith eto wedi mynd ymlaen o dwylo Gymra'n. Y cyfleon yn dod iddyn nhw, ond ddim yn cymryd mantes, a camgymeriadau yn costi nhw. Y bêl nawr yn nwylo Bryntig yr ochr gamu. Chwilio am y bylchau. A oes cais fan hyn nawr. Cyfle nawr i Will Modechny. Ond y tacl wedi dod mewn. A fi fydd hi yn llinell i Gymra'n. Gwaith da fanna gan amddiffynwyr Cymra'n. Ddim wedi rhoi fyny eto. Felly y bêl nawr yn cael ei taflu mewn i'r lein gan Gymra'n. Y bêl yn nwylo Cymra'n, ond Bryntig sy'n neud y gorau. Ceisio gwythio'n allan dros yr yslys, neu hyd yn oed dal nhw fyny. A'r dyfarnwr yn galw am gic-gosb i Bryntig. Tynnu'r sgarmes i lawr i'w galw ar y ref. Jude Thomas yn edrych i fynd ar yr ochr dywyll. Y penderfyniad anghywir, a gwaith da fyna gan Gymra'n yn ardal y dacl i ennill y bêl yn ôl. Tacl fyna gan Jude Thomas. Falle wedi anafu'r chwaraewr. Felly seibant i'r chwaraewyr wrth trin y chwaraewr sydd lawr.
Chwarae wedi ar ddechrau fan hyn. Yn unwaith eto, y dyfarnwr ddim yn hapus. Lly pêl Cwmran fydd e. Ac yn cic rydd i Cwmran. A sgrym arall fydd i nawr. Ond y tro yma. Tro Bryn Teg yw i roi'r bêl mewn. Ashman yn roi'r pêl i mewn. Dwylo da fan hyn. Mewn i Harry Roblin. Harry Roblin sy'n chwilio am y gornel. Ac mae'n cais arall i Bryn Teg. Cais cyntaf yr ail hanner. Ac wedi sicrhau lle Bryn Teg yn rownd yr 8 ola. Ethan Richardson fyna. Yn mynd am y trosiad ond yn anffodus wedi methu. Felly Logan Lewis fan hyn nawr sy'n ail ddechrau'r gêm. Y cic newydd mynd dros y 30 metr. A tacl galed fyna gan Modechny a'r Cwmran. A kick-off fydd e. Cwmran ddim yn ryddhau'r bêl ar ôl cael ei daclo, felly oes un cyfle arall fan hyn arno'r, felly sgrym fydd e. Bêl wedi cael I dwyn yn y dacl fyna gyda Modechny. Bêl yn nwylo George Asham. Ac y bêl allan ar yr asgell. Yn ochr gamu gwych fyna gan Harry Roblin. Ond yna ni. Ysgol Bryn Teg yn ennill o 36 bwynt I ddim yn erbyn Ysgol Cwmran. Felly y bechgyn yn yr air a las fydd trwyddo I rownd 8 olaf cwpan blwyddyn 9. By the time I got there, it was no point. That's what I hate. No, you don't know what to do. I'm trying to speak to them and try to ask them questions, but they just ignore them.
i Rougemont. Ceisio allan i bêl. Ond dim opsiynau, felly wedi gweld y bwlch. A fydd cais cyntaf y gêm i Rougemont o dan y pist. O diwedd wedi rhoi'r bêl lawr. Gymryd nôl lawr am y trosiad. A'r sgôr Rougemont 7, ysgol y Preseli dim. Rougemont fydd yn ddechrau'r gêm fan hyn nawr. Cic yn y gwagle, a y Preseli sydd wedi bwrw bêl mlaen dros yr yslys. Felly fydd e yn lein i Rougemont. Felly aros i chwaraewr arall dod mewn i lein, ond na. 3 erbyn 1 fydd yn lein yma. Preseli. Chwarae efo set piece, cic letraws. A cwrs, ble mae'r bêl yn mynd i fynd i dwylo Preseli maen nhw'n wneud. Preseli dal efo'r bêl. Mewn i hanner Rougemont nawr. Gweithio i'r ffordd tuag at llinell yr ail ar 20. Mewn i'r ail 20. Aeth Preseli, cic arall dros y top. Pwy sy'n mynd y bêl yma? Ond y dyfarnwr wedi dod nôl. A sgrym fydd i Preseli. Felly sgrym Preseli yw i. Gyfle nawr i'r tîm y porffor a di. Edrych i fynd lawr o'r ochr dywyll, ond un man i fynd. Bêl dal yn fyw. Bechgyn o Sir Benfro. Chwilio am y cais agoriadol i'r un tîm nhw, ond y bêl wedi mynd mlaen. A fydd hi yn sgrym i Rougemont. Felly cyfle nawr i Rougemont. Ymestyn ei lid a cais arall i'r bechgyn yn y di a coch o dan y pist. A'r sgôr yn 20 pwynt i ddim. Efo trosiad i'w ddilyn. A y sgôr nawr yn 40 i ddim i Rougemont. A'r cic mewn i ail ar 20 Preseli. Dyfarnwr yn gweud bod y pêl wedi mynd ymlaen. Felly sgrym fydd i Rougemont, cyfle nawr
am gais arall. Dyfanwr ddim yn apus. O sut mae Preseli. Sefyll lan ar gyfer y sgrym. Rwsmond edrych mlaen o'r Cystadleuaeth, felly a dyna'r cais arall yn dod. Yr asgellwr yn gwibio rown yr amddiffynwyr ac yn sgorio cais arall i Rwsmond. A trosiad yn i'n llwyddiannus. Felly, 3 cais, 3 trosiad, a 21 pwynt i ddim i Rwsmond. Daliad gwych fyna gan Preseli. Ond y bêl yn wylo Rwsmond. Darlwytho gwych. Dal i fynd unwaith eto. Pasio slick. A darlwytho. Ac allan mae'r bêl yn mynd. A oes cais arall yn dod i Rwsmond. Chwilio am y bylchen ar Preseli. Yn cadw nhw allan. Ond gwaith gwych. Cefnogi da. Ond y dyfarnwr wedi chwythu lan. A mae'n hanner amser fan hyn. Felly dim cais arall. A'r sgôr yn 21 pwynt i ddim i Rwsmond. Ymddiheuriadau cywirdeb i'r cyhoeddiad dwythaf. Correction to the last announcement. Ar cae 1 nesaf on pitch 1 next will be Haverfordwest a Bryn Celynnog. Ac ar cae 5 pitch number 5 bydd yr adur a Dyffryn Aman. Felly, i ddechrau'r ail hanner yma, fydd Rwsmond 21 pwynt i ddim lan ar y hanner. Rhyw ffordd mae Rwsmond dal efo'r bêl ac yn syth mewn am cais arall o dan y bus ac ymestyn sgôr Rwsmond unwaith yn rhagor. Mi fydd yn tasg enfawr nawr i Preseli os am ddod nôl mewn i'r gêm. Trosiad unwaith yn rhagor yn lwyddiannus. Felly sgôr 28 i ddim.
Cic i'r pellter mewn i ala reigiau'r Preseli. Ond y bel wedi mynd nôl, ond y dyfarnwr wedi galw nhw nôl. Felly cic rydd ar y hanner i'r bechgyn o Sir Benfro. Ond y bel wedi mynd mlaen o dwylo Preseli. Mantes gael ei ware. Felly cyfle nawr i Rougemont unwaith yn rhagor. A'r cyflymder i fynd am cais arall a sicrhau lle Rougemont yn y rownd nesaf. A 6 cais a 6. 5 cais a 5 trosiad. Ond dim rhoi unrhyw gobeith o i Preseli ddod nôl mewn y gêm yma nawr. A oes rhyw fath o gais yn mynd i ddod i Preseli. Maen nhw'n cael o fynd, ond colli'r bel yn y dacl. Gwnaeth Preseli, a mae Rougemont mewn. Unwaith yn rhagor. Roi'r hoelen ola ar yr arch. A rhoi sgôr 40 pwynt i ddim. What's the score? What's the score? I'r tîm yn y goch a di. Felly y lei nawr yn cael ei taflu mewn gan Rougemont. Wedi cael ei bwrw ymlaen gan Rougemont, felly y Preseli nawr mynd lawr yr ochr dywyll. Dadlwytho da a oes cais yn dod i Preseli. Mae'n yn agos bob tro at y llinell gais. Ond yn anffodus mo agos i mynd dros y llinell. Ond dyna ni. Dim cais dro yma. A Rougemont bydd ar pêl i roi mewn i'r sgrym. Yna, pêl Preseli yw i, ond y dyfarnwr unwaith eto. Rhywbeth heb ei plesio. A fydd yn sgrym i Preseli. A oes cais yn dod fan hyn nawr i Preseli. Y bechgyn o Sir Benfro yn chwilo am y llinell wenna, ond am ddiffyn da iawn gan Rougemont. Wedi stopio Preseli sgorio unwaith yn rhagor. Mae rai roi clod i am ddiffyn Rougemont fan hyn. Cyfle nawr i Preseli, ond y bel unwaith yr agor wedi mynd allan dwylo. Llinell am ddiffyn
Rougemont yn rithro lan. Ond am dacl, a yw hwnna'n dacl gyfreithiol? Nac ydi. O dim angen hwnna. Ond dim carden. Dihangfa i Rougemont fyna. Broseli ddim am roi fyny fan hyn. Tacl heb gael ei alw. A'r sgarmes wedi cael ei greu. Pêl wedi dal y lan. A dyna ni canlyniad y gêm yma. Rougemont 42, ysgol Bro Preseli dim.
Gêm nesaf nawr ar Caer i Fîn. Gêm blwyddyn 11 rhwng Ysgol Hwlffordd a Bryn Celynnog. Bryn Celynnog yn y glas a Hwlffordd yn y piwsadi. Dyma nesaf am 20 munud wedi pedwar yn Cystadleuaeth cwpan bechgyn blwyddyn 9. In the Year 9 Boys Cup competition, the next games of 20 class 4 will be the quarter-finals. Tie 1, pitch number 1. Bryn Teg a Whitchurch. Felly y dyfarnwr yn dechrau pethau fynd. Tie 3, pitch Y number 3, cic Glantab, Cwmgrymni Gwyndy. yn mynd dros yr yslys. Pitch number 4, Gargolwg, Owen. A fe fydd yn lein i Bryn Celynnog. Bale yn rhydd wedi mynd nôl, felly pêl Bryn Celynnog yw i. A gwaith gwych yn ardal y dacl fyna gan Hwlffordd. Wedi ennill y kick-osp. Y Bale yn nwylo Josh Leiter. Pas allan i'r asgell. Cyfle nawr os gallu gael y Bale i fynd, ond na, wedi mynd mlaen o'r dwylo. Mae'r Bale. Felly sgrym nawr i Bryn Celynnog. Sgrym wedi wneud hyn. Spin bach fyna. Ond cicio'r Bale. Mae Bryn Celynnog yn wneud. Ble mae'r Bale nawr yn mynd i fynd? Mlaen o'r dwylo. Ond y dyfarnwr napus hwnna am dacl enfawr gan Daf Williams, ac ennill i nôl. Cyfle nawr i Hwlffordd. Sgorio cais ag yr ariol y gêm. A dyna cais gwych gan y tîm yn di a Borffor. Ar ôl y tacl enfawr na gan Daf Williams, gwaith gwych yn ardal y dacl. A cais yn dod. A trosiad am ddod gan Conor Wesley. Ac yn llwyddiannus. Felly y sgôr yw 7 pwynt i ddim i Hwlffordd. Dechreuad da, unwaith yn ragor i'r tîm o Sir Benfro. Wedi cael twrnament ardderchog hyd yn hyn. Cic dda wedi mynd nôl o dwylo Hwlffordd. Lan yn cystadlu am y Bale oedd Harvey Thomas. A bydd y lein yn cael ei taflu mewn gan Bryn Celynnog. Tackle dda fyna gan Caio Jones. Ceisio dal y Bale i fyny, ond na. Lawr â nhw. Gwrthrycio fyna nawr, ond y chwaraewr Iwan Griffiths yn cael ei gliro allan. Cic trwy nawr gyda Bryn Celynnog. Ollie Thompson sy'n ôl yna. Y Bale wedi mynd mlaen o'i ddwylo. Tamed bach. Broblem off y Bale fan hyn, ond y chwaraewyr yn cario ymlaen.
Llinell amddiffynol gryf fan hyn nawr. Cic dros y top, dim byd arall mlaen. Y bêl yn dwylo Hwlffordd. Dros y bêl mae Bryn Cylynog. Oli Thompson yn ryddhau. Chwaraewr Hwlffordd. Un ar y un. Pwy fydd yn ennill y cais yma? A cais gwych yn y cornel i Harvey Thomas. Chwaraewr dan 16 y Scarlets. Cais gwych unwaith yn rhagor i Hwlffordd. Felly y trosiadau ddim yn llwyddiannus, felly y sgôr yn aros yn 20 pwynt i ddim. Bêl nawr yn wylo Bryn Cylynog. Ceisio Lledaenu, bêl. Iwan Griffiths, efo'r tackle yna. Unwaith yn rhagor, y llinell amddiffynol yn solid. Iwan Griffiths ar tackle. Ceisio cael y chwaraewr i lawr. Gwrthrycio nawr gan Hwlffordd. Roi'r pwysau ymlaen ar Bryn Cylynog. Hwlffordd dal, ond cic bant gan Bryn Cylynog. Cwrso nôl. Mae Daf Williams ar y bêl nawr. Ochr Gami, heibio un chwaraewr. A mewn am y cais. Nac ydi. Dalwyth o da. A fi fydd yn cais i rif 11 Hwlffordd. Conor Wesley. Cais gwych. Cefnogi gwych fyna. Daf Williams heibo 2-1. A wedyn yn danlwytho'r bêl i Conor Wesley. A trosiad yn un dda i roi'r Hwlffordd. 19 pwynt i ddim yn y blaen. A dyna'r hanner. Llawer y bwrlwm yn y hanner cyntaf yna. A'r Hwlffordd sydd ar y blaen ar ôl 7 munud.
Felly Bryn Crynog sydd am ail ddechrau'r gêm yma. Yn erbyn yr Hwlffordd. Hwlffordd 19 pwynt i ddim ar y blaen. Ollie Thompson sydd ar bêl nawr. A nafod fel pace merchant. Dwylo da, unwaith yn ragor. Ochr Gami ar ffig bas. A y ddechreuad perffaith i Iwan Griffiths a Hwlffordd. A'r cais yn dod o dan y pist. Iwan Griffiths pencampwr chess yr ysgol yn Olson. Sicr gwybod sut i wneud y symudiadau cywir ar y cae rygbi. Wesley yn ail ddechrau, ond y cic dim ond yn mynd ambell i metrau, felly cic rydd fydd i, ond na. Wedi dod ymlaen 10 metr. Felly cyfle nawr i Bryn Crynog. Ond y bêl wedi mynd ymlaen o ddwylo. Taflu'r bêl i bant. Dim ond gostaffu amser unen. Ma' nhw'n gweud fan'na. Llisgrym nawr. Conor Wesley a'i bêl yn ei dwylo. Ond y bêl pas slac fan'na. Ciso chwarae, o dyna ni eto. Daf Williams yn dangos beth mae'n gallu gwneud gyda'r bêl. A wedi redeg holl hyd y cae. Ond cais arall i Hwlffordd. A sicrhau lle nhw yn y rown nesa y cwpan. Felly y sgôr 31 i ddim i Hwlffordd. A Wesley yn ail ddechrau efo cic hir mewn i'r ail ar 20. A mae'n mynd i fod yn gicos. Nadi. Dyfarnwr ddim yn meddwl bod nhw wedi dal ymlaen i'r bêl yn ddigon. Bryn Crynog o dan bwysau fan hyn. Wesley ddim yn apus, be digwyddodd oddi bant y bêl fyna. Na, cicio'r bêl bant mae Bryn Crynog, cwrso maen nhw'n wneud. Pwy sy'n mynd i gael y bêl yma? O, Bryn Crynog wedi gwybod bêl, felly cyfle unwaith yn ragor. I rif 30, Cavi Thomas. Harvey Thomas yn ymestyn i goesau. A dyna ni. Cais arall i'r Hwlffordd. Cais arbennig yn cornel y cae. Y trosiad heb yn dros tro yma. Felly fi fydd y sgôr yn aros. 36 pwynt i ddim.
Davies O'Brien fydd yn ail ddechrau fan hyn. A efo dyma cais cyntaf y gêm i Bryn Cylynog yn syth o'r ail ddechreuad. A'r cais wedi dod o'r diwedd, ond rhy hwyr bydd hi. A'r sgôr yn 36.7. Felly Bryn Cylynog yn ail ddechrau efo'r cic. Cic da, uchel iawn. Y ddau dîm wedi cystadlu, ond Hwlffordd gyreithodd y bêl yn gyntaf. A oes cais arall am ddod fan hyn i'r tîm o Sir Benfro. Allan i O'Brien. Chwilio am rhif 23, Iestyn Predi. Dadlwytho da fyna. Josh Leighton. Sefyll mewn fel maswr. Oes modd i bechgyn blwyddyn naw, Cymru Gwyndy, neu i ffordd i cael 3 ysgolch yna. Cymru Gwyndy, blwyddyn naw. Yr ryddid nawr efo Hwlffordd. Chwilio am y bwlch. Slater. Carrio'r bêl i mewn. Manny Davies yn golli'r bêl fanna. Felly a yw cyfle ola nawr i Bryn Cylynog. Lleri'r bêl. Dim llawer opsiwn gyda pawb o flaen y bêl, ond wedi chwilio y gwagle. Ond Hwlffordd sydd y gweithio nôl fan hyn. Tackle dda fanna, gan Iestyn Predi byth yn rhoi lan. Gwrthrycio da iawn fanna. Gan Hwlffordd unwaith eto yn ennill y bêl nôl. Bêl yn dwylo nhw. A dyna ni. Y sgôr derfynol. Ysgol Uwchradd Hwlffordd 36, Ysgol Bryn Cylynog 7. Felly Ysgol Bryn Teg sy'n nawr yn rownd yr 8 ola.
Bryn Teg hyd yn un. Fe'n enll pob game grŵp ac yn y rownd yr 8 ola. A mae traed gyflym fan hyn. Beth gall y chwaraewr wneud yma, ond am ddechrau'r am gais. O dan y pist. Felly y cais fyna i'r Eglwys Newydd. Bryn Teg nawr yn edrych i lledu'r bêl, ond yr amddiffyn yr Eglwys Newydd lan fel uned. Creu problemau iddyn nhw. Ond anaf fan hyn ar y cae. Felly saib i chreuwyr cyfle i Bryn Teg i ymgymull. Y ddechreuad da iawn i'r Eglwys Newydd. Felly sgrym fydd i'r Eglwys Newydd. Ond y dyfarnwr ddim yn apus efo rhywbeth ac yn dod nôl a fydd hi'n sgrym i Bryn Teg tro yma. Bêl yn cael ei rhoi mewn, cael Bryn Teg. A dyna ni cyfle cyntaf nawr. A gall Bryn Teg mynd yr holl ffordd y cae. Rhif 5, Mason o Halloran. Wedi sgoro sail cais eddi. Ac dros y llinell wen am un arall. A o Halloran am ceiso trosi ei gais un. Ond yn llydan mae'r bêl wedi mynd. Felly y sgôr 5-1. Felly Mordechni sydd yn ail ddechrau'r gêm. Yn anffodus y bêl wedi mynd mlaen o ddwylo Toby Williams. Rhywun o'r Eglwys Newydd wedi cael anaf, ond yn cario mlaen. Sgoriwr y cais cyntaf i'r Eglwys Newydd. Traed gwych ganddo. Yr Eglwys Newydd yn edrych fel bod nhw'n barod i sgor y cais arall. Ond y bêl wedi mynd syth i ddwylo Bryn Teg. Ond y tacl yn uchel. Ond anaf felly saib yn y chwarae wrth i'r chwaraewr gael ei drin.
Felly Bryn Teg nawr sydd ar cyfle. Wrth taflu mewn i'r lein. Symudiad da. O Halloran yn chwilio beth i'w wneud. Iwan Jones a o Halloran yn cyfuno unwaith yn rhagor. Cario yn gryf yna gan Ethan Richardson. A fi fydd yn kick-osp i Bryn Teg. O Halloran. Efo'r bêl yn ei ddwylo. Beth gall wneud Ceis Ochr Gami. Chwilio am y cyfle. Cic trwydd ond na beth y gwastraff. Felly y bêl yn syth nôl i'r Eglwys Newydd. Cyfle arall nawr. Ochr Gami heibo un chwaraewr. As gan y cyflymder i mynd yr oll ffordd. Na goes. Gwaith amddiffynol gwych fyna. Ond dyma ni yr Eglwys Newydd. Mewn o dan y pist. Ail gais y gêm i'r chwaraewr yna. A'n roi'r Eglwys Newydd yn y flaen o 10 pwynt i 5. A trosiad yn un llwyddiannus. Felly sgôr 20 pwynt i 5. Ond dyna hanner amser. Felly sgôr ar y hanner Eglwys Newydd 20. Bryn Teg 5. Inside my tibia. It's a long day, mate. Long day. Felly yr Eglwys Newydd sydd am ail ddechrau bethau yma yn rownd yr 8 ola cwpan y bechgyn. Cic i'r pellter yn yr hael. Wedi dal yn dda fyna gan Bryn Teg. Mordechny sydd ar bêl yn ei ddwylo. Rwffodd wedi cael y bêl allan fyna. Dadlwytho da, cadw'r bêl yn fyw. Dyma o Halloran yr ail. Chwaraewr sydd yn gallu creu unrhyw beth, unrhyw bryd. A cais unigol gwych gan Mason o Halloran.
Ond y trosiad ddim yn llwyddiannus felly. Yr eglwys newydd sydd dal ar y blaen. Ond dim ond 2 bwynt. Felly Will Mordechny sydd am ail ddechrau'r chwarae. Cic dda, ond wedi dala hyd yn oed yn well. Ond wedi colli bêl, Ethan Richardson wedi dalwytho i Mordechny. A Mordechny sy'n mynd mewn. I roi'r Bryntig nôl ar y blaen. A trosiad yn llwyddiannus nawr. Bryntig 17, Eglwys Newydd 20. Felly y bêl yn yr awyr, ond dyw ei heb mynd pasor. Llun at 10 metr, ond yr Eglwys Newydd sydd ar bêl, sydd ar cic rydd hyd yn oed. Felly dyma nhw'n mynd, cyfle nawr. Wedi weld y gwagle, ond y bêl wedi cael ei dwyn gan Bryntig. Ond yn ôl, unwaith yr agor gan yr Eglwys Newydd. Does neb am stopio'r chwaraewr yma. Mordechny sydd wedi ceisio. Ond cais i roi'r gêm nôl yn gyfartal. Cic anodd o flaen yr Eglwys Newydd. Am gêm o rygbi wan. Ond wedi methu, felly mae'r sgôr dal yn gyfartal. 17 pwynt yr un. Dim byd i wahanu'r ddau dîm yma. Mewn i'r ail ugain, Bryntig yn taclo do mewn, edrych yn uchel. Dyfarnwr yn syth yn rhoi'r cic-osb i Bryntig. Ethan Richardson sy'n cymryd gyflym. Beth gall Richardson? Cario galed mewn i'r dacl. Dal lwytho gwych. Bryntig dal yn mynd. Methu cwmpo'r chwaraewr. Ond y dyfarnwr yn rhoi cic-osb i'r Eglwys Newydd. Felly be gall yr Eglwys Newydd gweud? Ochr gamu 1. Pas nôl mewn. Edrych i fynd allan i'r asgell. Mae'r Eglwys Newydd yn gwneud. Cyfle nawr. Cic lawr y cae. Cwrso maen nhw'n gwneud. Sgiliau pêl-droed. O na! Yw yn ei fod cais gosb. Ddim yn siŵr beth yw penderfyniad y dyfarnwr fan hyn. Edrych fel bod wedi cicio'r chwaraewr i lawr. Felly mae'n edrych falle bod y dyfarnwr wedi rhoi cais gosb, felly 7 pwynt i'r Eglwys Newydd. Y penderfyniad cywir
A cic nawr. Bryn Teg sydd ar bêl. O Halloran sydd ar y bêl. A yw e gallu mynd yr holl ffordd. O Halloran. O un ochr y cae i'r llall. Dyw'r gêm yma ddim dros eto. Ac gan am gais. Mae'r Bryn Teg ddim am roi fyny. A'r cic drosiad i'w ddod. Wedi mynd drosto. 24 yr un. Yn y gêm gwpan yma. Dim llawer o'r amser i fynd nawr. Felly lan mae'n mynd yn lle'r pellter. Y ddau dîm yn gystadlu am y bêl. Eglwys Newydd sy'n ennill lle. I know they did. I messaged my teacher. That sounds weird. I messaged my old teacher. Cic gosb i'r Eglwys Newydd. Yeah, I watched it. And I've been saying. Ond mae'n edrych falle taw yr Eglwys Newydd sy'n wedi ennill. Yeah, I'm going home in 20 minutes. I could just say. Felly sgôr derfynol yr Eglwys Newydd 24. Ysgol Bryn Teg. Ysgol Bryn Teg 24. Ysgol yr Eglwys Newydd 26. Felly y gêm nesaf, rownd yr 8 olaf y cwpan, blwyddyn ar 10, rhwng Ysgol Gyfun Gymraeg Bro Eden a Ysgol Hwlffordd. Yeah, well, they're down in Mills on 9. Well, is that 9? Felly Hwlffordd fydd yn dechrau'r gêm yma. Lan yn uchel mae'r bêl yn mynd. Y ddau yn gystadlu, ond y Bro Eden sydd ar bêl. Dwylo da gan y dîm o Gaerdydd. A cic cosb yn syth. Felly Bro Eden ar y bêl. Cic lawr y lein mae'n mynd. Y bêl, y tacl gan Rydian Pŵl. A'r bêl yn mynd mlaen. Felly dechreuad da fan hyn. Yr Hwlffordd dan bwysau o'r cic gan Bro Eden. Felly fydd y sgrym. Felly y bêl i fewn gan Bro Eden. Syth y mas. Felly beth gall Bro Eden gwneud fan hyn nawr? Chwilio am y gwagle. Dadlwyth. Ond y bêl o flan. Gafel Pŵl. Felly yr Hwlffordd bydd yn taflu'r bêl mewn i lein fan hyn nawr.
Wrth nawr yn edrych. Daf Williams sydd ar y bêl. Dadlwytho'r bêl, ond y bêl wedi mynd mlaen o dwylo. Felly fydd yn sgrym i Froeden. Sgrym i fewn, lawr at hwnna gam Froeden. Unwaith eto, yn dadlwytho, y bêl wedi mynd yn ôl. Cic wedi cael ei roi, ond allan dros yr yslys. A fydd yn bêl i'r hwlffordd. Felly cyfle nawr i hwlffordd. Tackle down y dwylo, bêl nôl yn ddwylo. Daf Williams, be gall Daf Williams gwneud fan hyn? Ond dyma cais cyntaf y gêm. Yn dod i Harvey Thomas. Ar ôl cymryd amser. Wedi gweld y gwaglen a'n agor lan. A cais cyntaf y gêm yn dod i'r dîm o Sir Benfro. A trosiad yn un lwyddiannus, felly yr hwlffordd 7, Froeden 0. Conor Wesley na i ddechrau'r chwarae. Be gall Froeden gwneud fan hyn? I Shanahan. Rydian pŵl i ti allan iddo. Yr dyfarnwr yn chwarae mantes. Ond nôl am y kick-osp. Mae'r dyfarnwr yn gwneud. Pŵl efo'r bêl. A oes y cyflymder gyda Froeden. Nag oes unwaith eto am ddiffyn hwlffordd. Lan fel llinell. A cic lawr y cae. Un yn cwrso. A cyfle nawr i hwlffordd ail ddechrau. Daf Williams, bêl yn ei ddwylo. Allan i Ollie Thompson. Ni gyd yn gwybod be gall Ollie Thompson gwneud. Efo'r cyflymder. Un ar y tu allan iddo. Ond Daf Williams sydd o dan y pist. Ac yn ymestyn. Sgôr hwlffordd i 12 pwynt a trosiad i ddilyn. Y trosiad yn llwyddiannus. Felly 14 pwynt i ddim i'r hwlffordd. Bêl lan gan Wesley. Wedi mynd mlaen o dwylo y hwlffordd. Felly, a oes cais i'w ddod gan Froeden cyn yr hanner. Cic arall yn cael ei gwrso gan Rydian Pŵl, ond dros yr yllus mae'n mynd. A dyna hanner amser. Ysgol uwchradd hwlffordd 14. Ysgol gyfun Gymraeg Froeden 0.
Felly yr ail hanner ar fi'n ddechrau fan hyn. Bro-Eden, neu fod dwylo yn ei bêl. Cael ei cwrso. Ond dim digon o bwysau ar yr hwrffordd, felly cyfle nawr i'r bechgyn yn y piws ydi. Tacl yn uchel fyna, felly kick-off fydd hi. Davies O'Brien ar y bêl. Nôl â nhw i'r ochr dywyll. Tacl dda fyna. Edrych falle bod y pêl wedi mynd mlaen, ond na. Y dyfarnwr am cario mlaen y chwarae. Ond Harvey Thomas sydd mewn am cais arall o dan y pist. Yn loncian i fewn. A dod â trydydd cais i hwlffordd. Dau-ddeg un pwynt i ddim i ysgol uwchradd Hwlffordd. A oes rhywbeth ar ôl yn y tanc efo Bro-Eden. Wesley yn bwrw'r bêl lan yn yr awyr, wedi cael ei dal gan sgorio'r y cais diwetha Harvey Thomas. Ond gwaith da yn ardal y dacl gan Bro-Eden. Ennill y bêl nôl. Lledi'r bêl, dwylo da. Ond methu mynd ymlaen. A dyfarnwr yn rhoi'r kick-osp i Hwlffordd. A cyfle nawr i selio'r fuddugoliaeth. Caio Jones. A cais, y pedwerydd cais i'r Hwlffordd. Caio Jones yn efyn y chwarae i Scarlett. Dan 16. A trosiad unwaith eto yn llwyddiannus. Wesley unwaith eto. Cicio bêl lan yr awyr. Hwlffordd sydd yn cystadlu ac yn ennill. Ond y dyfarnwr yn rhoi'r cyfle i Bro-Eden i taflu'r bêl mewn yn y lein.
On y bêl yn nwylo Kaya Jones unwaith eto. Ond pêl Bro-Eden fydd hi. Be gall Bro-Eden gwneud fan hyn nawr. Cwrso gan Bro-Eden, tackle dda. Pwysau arno. Ond y bêl wedi mynd mlaen o'r ddwylo. Felly fi fydd yn sgrym i y hwl ffordd. Sgrym dda. Digon o pwysau'n dod. Mae'r Bro-Eden. Hwnas gan y hwl ffordd. Un cais arall i ddod. Tackle dda. Harvey Thomas ar y bêl unwaith eto. A gallai fynd yr holl ffordd. Harvey Thomas sy'n yn y gêm. Ac yn sgorio unwaith eto o dan y pist. Cais gwych. A trosedd i ddilyn gan rhif yn o ddeg Connor Wesley. Trosiad yn un llwyddiannus. Ac yn rhoi'r sgôr yn 35.7 efo munudau i fynd. Ambell i newidiadau i'r hwl ffordd. Rhoi cyfle i pawb ware. Wesley wedi rhoi'r pêl yn syth dros yr eslys. Mewn at y cefnogwyr. Felly cicrydd ar y hanner fydd i Bro-Eden. A oes unrhyw beth ar ôl yn y tanc gyda Bro-Eden. Bêl wedi mynd ôl. Beth yw'r galw ar fan hyn gan y dyfarnwr? Sgrym neu lein fydd i Bro-Eden. Dadlwythio gwych fan hyn. A oes cyfle. Ond y syth mewn a nôl mas. Bro-Eden ceiso lledu beth. Dadlwythio pert. Cic trwy'r canol. A cais arall i Bro-Eden. Gwaith gwych unigol fan'na gan y rhif 20. Ac yn trosi. A dyna ni'r sgôr derfynol. Hwlffordd fydd yn mynd trwyddo i'r rown nesa. Gêm o'r safon uchel. Ond Hwlffordd
Gemma nesa am 20 munud wedi 5. Our next games are at 20 past 5. At West Monmouth. Kai Dai, pitch number 2, Combe, Rugby. Undisciplined class within Navig in the year 11 police competition. Kai Oith, pitch number 8, Bros Davy, Whitchurch. Kai Now, pitch number 9, Llangastwm, Cadwerdyn. Undisciplined full level within now in the year 9 full competition. Kai Tree, pitch number 3, Triogi, Cystadleuaeth, and Kai Pedra, pitch number 4, Avatar, a Bishop of Landa. Os allwch chi please yn y ffordd i'r ceia barod chwarae am 20 munud wedi 5. Please enjoy the games at 20 past 5.
Right, Caleb, come get me. No. I need a camera.
That's just the adrenaline, isn't it? As soon as you come up. Felly dyma ni lawr yn rown gynderfynol cwpan bechgyn blwyddyn 11. Hwlffordd yn y porffor a di yn erbyn Gorllewin Monmouth yn y glas a di. Roof drink water. Roof drink water. Dyfarnwr edrych ar ei oriawr ac yn barod i fynd fan hyn ar K1. Hwlffordd efo'r bêl yn ei dwylo yn gynnar. Dyma ni, Daf Williams yn dangos beth mae'n gallu gwneud. A yw'r cyflymder dy fe fynd yr holl ffordd y cae a cais gyntaf y rown gynderfynol y cwpan yn fynd i Daf Williams. Y pŵer i dod allan y dacl a'r cyflymder i mynd hir y cae. A cais gwych i ddechrau y gêm yma. A trosiad yn un hawdd ac yn rhoi Hwlffordd 7 pwynt i ddim yn y blaen. Conor Wesley sy'n ail ddechrau peth yma, lan yn ychydig yn mynd. Hwlffordd yn cystadlu dwylo da gan Harvey Thomas sy'n yn y gêm gyn bretha. Dadlwytho, ond y bêl yn mynd mewn i dwylo Gorllewin Monmouth. Ddim llawer opsiynau gyda Monmouth ar un o bryd. Ceisio lledu'r be, chwilo am y gwagle. Dadlwytho pert dros y bêl. Mae Caio Jones yn gwneud y dacl yn dod mewn nawr gyda Iwan Griffiths. Unwaith eto Caio Jones yn ceisio mynd dros y bêl. Dyfarnwr yn chwarae mantes. Cam sefyll gan y Hwlffordd. O'Brien efo'r tacl. A mae'r gwagle wedi lan am ddiffyn sâl gan Hwlffordd yn galluogi cais gyntaf y gêm i Gorllewin Monmouth. Falle bod y cyrff yn dachl blino nawr i'r Hwlffordd. Wedi chwarae rygbi anhygol trwy dydd, ond dim nawr yr amser i amddiffyn fel yna. Ond y sgôr yn aros yn 7 pwynt i 5. Felly Gorllewin Monmouth bydd yn ail ddechrau pethau fan hyn nawr. Cic yn uchel, y ddau dîm yn gystadlu am y bêl. Y bêl wedi mynd mlaen o dwylo Monmouth. Felly y dyfarnwr
yn rhoi sgrym i Hwlffordd. Bale yn cael rhoi fewn gan Conor Wesley. Daf Williams ar y Bale. Wedi gweld be gall y wneud. A yw Daf Williams unwaith eto. Rhedeg hyd y cae. Ac yn sgorio cais unigol ardderchog i Hwlffordd. Y trosiad wedi cael ei methu y tro yma. Ond Daf Williams yn dangos unwaith eto beth mae'n gallu wneud ac yn profi pam mae o yn tîm dan 16 y Scarlets. Wesley am ei ddechrau. Y cic bob tro. Lan yn uchel yn y tro yma, camgymeriad. Felly yn rhoi Monmouth yn syth nôl mewn i'r gêm fan hyn. Y tackle gan Daf Williams. Ond Dyfarno yn rhoi cic-osb i gorllewin Monmouth. Daf Williams yn hedfa mewn unwaith eto. Dyw e heb stopio trwy gêm a trwy dydd. Yn ochr Gami, Caio Jones yn methu'r tackle. Ond tackle dda trwy'n gan Caio Jones. Dwywaith dros y bel mae'n mynd. Gwrthrycio. Ond y Dyfarnwr ddim yn apus o rhywbeth. Felly dyn nhw am cic-osb i gorllewin Monmouth. Ble fydd y bwlch ma'n cael ei greu? Tackle uchel fan'na gan Caio Jones, felly cic-osb fydd i. Wedi cymryd gyflym a bydd yn cais. Ymateb da iawn i gorllewin Monmouth. Boys, just stay in the fight. Y trosiad i'w ddilyn. Ond wedi gwastraffu cyfle da fyna i dod ar gêm y gyfartal. Felly dyna'r chwib yn hanner. Ysgol Uwchradd Hwlffordd 20. Ysgol Gorllewin Monmouth 10. Our next games will be at 5:40. And Cystadleuaeth blwyddyn now best game will run in the Cup Boys final. Whitchurch a Galt Olwg and Caerdydd. Pitch number 1, Whitchurch a Galt Olwg. Felly, 7 munud i fynd yn y gêm yma. Gwych be gall gorllewin Monmouth i gwneud. A oes cyfle fan hyn i hyn mynd hyd lle'r y ca.
Wedi pasu un, taclo, Caio Jones, methu y tacl. Ond cais aruthrol gan Gorllewin Monmouth. O un llinell gais i'r llall. Am gais o'r safon ucha. Avi Thomas a Caio Jones yn methu y tacl. A cais. Gore y dydd hyd yn hyn. Ni Gorllewin Monmouth. Daliad gwych fyna, Cystadleuaeth da. Be gall Gorllewin Monmouth gwneud fan hyn? Bod yn ymyneddgar iawn wrth ceisio mosod. Aros am y cyfle, unwaith eto. Dadlwyth o pert. A oes cais arall am ddo fan hyn i Gorllewin Monmouth. Oes yn wir o dan y pist. Am perfformiad. A trosiad yn dilyn. Felly, sgôr y gêm. Ysgol Uwchradd Hwlffordd 20. Ysgol Gorllewin Monmouth 24. Okay, boys, manage the chaos now. Manage it. He's in the pressure. Mynd am pell y trwyn. Yn cael ei dal gan Josh Slater. Josh Slater yn cael ei fwrdd yn galed fyna. Caio Jones ar y bel nawr. Dadlwytho. On y bel. Wedi mynd mlaen o dwylo. Ond yn fwriadol yn ôl y dyfarnwr. A oes Cadney Melyn do fan hyn. Oes wir. Felly Gorllewin Monmouth lawr i 6-1. Nawr yw'r cyfle. Hwlffordd. Tacl bach yn wyr. Ond y dyfarnwr yn hapus. Dyma ni'n oedd yno. Daf Williams. Gweld y bwlch. Daf Williams. O dan y pist. Am gais unwaith eto. Dyn ôl a Hwlffordd mewn i'r gêm. A'r trosiad yn nil llwyddiannus. Felly, pwy sydd am mynd ar gêm yma? Pwy sydd moyn y lle yn y ffeinal? Dim ond 5 pwynt yn ddi. Monmouth lawr i 6. Cyrff wedi blino tu allan yna. Cam gymeriad. Good. Just manage the chaos, boys. Ond dyfarwr ddim yn apus efo'r tap yna. Felly fydd yn cael y cyfle arall i wneud e. Cic lawr y canol. A yw Monmouth yn dechrau rhedeg allan o syniadau. Ollie Thompson ar y bel. Wedi cael gêm eithaf tawel. Be sy'n ei gyfyn nawr? Caio Jones ar y bel, ond y dyfarnwr yn dweud bod y pas wedi mynd mlaen. Ond fi fydd yn sgrym i Gorllewin Monmouth. Dyna ni, amser y chwaraewr yn y cell gosb ar ben. Gorllewin Monmouth nôl
lan i 7. Ond y dyfanwr unwaith eto. Rhywbeth yn y boeni ac yn ail setio'r sgrym. West, take a step. Boys, take a step. Ond cic gryf fydd i Wlffordd. Be gall Daf Williams wneud ar y bel nawr. Daf Williams wedi gweld y cap. Mynd am y cais. Dan wyth o'r bel. A mae cais o dan y bist i Conor Wesley. Gêm gyfartal. Trosiad i ddod. Conor Wesley yn rhoi'r gêm yn nwylo. Wlffordd ar y blaen o 2 bwynt. Am gêm o rygbi. Dim llawer amser i fynd nawr. Pêl yn yr awn am dacl gan Harvey Thomas. Dros y bêl, Cystadleuaeth am y bêl. Cic gosb i Wlffordd. A dyna'r gêm fanna. A dyna ni. Wlffordd yn y rownd derfynol y cwpan. Wlffordd yn ennill 26 pwynt i 24. Ac am gêm o rygbi, y cefnogwyr wedi mwynhau hwnna. Felly dyna mi, rownd dyfynol blwyddyn naw, o'r Eglwys Newydd yn erbyn Gartholwg. Y bêl yn nwylo'r Eglwys Newydd. A'r cic ymell yn yr ail yn gwyneb chwaraewyr Gartholwg. Cylfen nawr. Torri'r Eglwys Newydd yn y glas a Gartholwg yn y glas tywyll a glas golau. Clyfrau gynnar nawr i'r Eglwys Newydd. Cic lawr y cae a chwrs. Yw'r cais cyntaf y gêm yn mynd i dod i'r Eglwys Newydd. Ydy wir. Y dechreuad perffaith yn y ffeinal i'r Eglwys Newydd. Ond y trosiad ddim yn mynd dros trwy yma. A sgôr yn aros 5-0 i'r Eglwys Newydd. Felly lan mae hwn yn mynd. Yn uchel, y cwrs yn dod.
Ond tamed bach I bell, mewn I ail ar 20. Gartholwg, beth gall Gartholwg gwneud fan hyn nawr? Ar ôl mynd lawr, mor gynnar yn y gêm. Dwylo da. Gan Gartholwg. Corner lawr. Ond am dacl a hanner gan yr Eglwys Newydd. Dyfarnwr ddim yn apus, dweud bod cam sefyll. Felly, kick-os I Gartholwg fydd I. Beth yw'r penderfyniad? Oes gwagle yna. Wedi cael ei daclo 5 munud o'r 5 metr o'r llinell gais. O sawl Lledaenu Bale mae niferoedd fan hyn. Cais cydaf y gêm I Gartholwg. A cais da, gorffeniad dda. And yn ôl a Gartholwg. Nôl mewn i'r gêm yn gyfartal. A'r trosiad i'w ddilyn. Y trosiad yn un llwyddiannus. Felly, Gartholwg nawr ar y blaen o 7 pwynt I 5. Felly Gartholwg sy'n awr I ddechrau pethau yma nawr. Dwylo da. Ond dim trwyn. Y pêl wedi mynd nôl. Y pwysau yn cael ei roi dros y bêl. Mae Gartholwg yn gwneud cast. Wedi ennill y bêl yn ardal y dacl. Ond y bêl wedi mynd dros yr eslys. Felly cyfle nawr i'r Eglwys Newydd. Nid y pas orau, ond y bêl dal yn fyw. Ond y dyfarnwr yn dod nôl i'r sgrym. Y bêl wedi mynd mlaen. Felly cyfle I Gartholwg. Yn ail ar 20. Yr Eglwys Newydd. Bêl yn cael ei roi mewn i'r sgrym. Syth allan. Ond y dyfarnwr yn arafu'r gêm fan hyn. Felly unwaith eto, cyfle nawr. Ac Ochr gamu gwych. Cais I Gartholwg dan y pist. Sgiliau gwych unigo fanna. Gan yr 10. Ochr gamu. A dim gobeith o'i daclo. Y trosiad yn llwyddiannus felly Gartholwg 14. Yr Eglwys Newydd 5. No one will like put their arm up saying 12. Bêl yn cael ei gasglu gan yr Eglwys Newydd. Felly mae cyfle fan hyn nawr ar yr ochr dywyll. Os gan e'r goesef yn yr oll ffordd. Ond na, cais fydd i'r Eglwys Newydd. Cefnogaeth da fanna. Ac yn croesi'r llinell I roi yr Eglwys Newydd nôl yn y gêm. 4 pwynt tu ôl Gartholwg.
efo trosiad i ddod. Ond na, wedi methu. Ddim yn apus efo'r cefnogwyr fyna. Felly lawr ar ochr dde tro yma. Wedi mynd am y pellter. Felly rhoi digon amser, ond y pas yn slac fyna. Eglwys Newydd yn rhoi'r pwysau ymlaen nawr ar Gartholwg. Edrych i fynd rownd ar ochr dywyll. Tackle dda fyna, ond dadlwytho gwych. Chwilio am y pêl cyflym yna bob tro. Gan yr Eglwys Newydd, ddim yn rhoi unrhyw cyfle. Ddim yn hollol siŵr beth maen nhw moyn gwneud. Tackle galed mewn fyna. O basio yn y cefn. Ond y dathlu cyn iddyn nhw mynd dros y llinell. Gartholwg yn sgorio trydydd cais y gêm. A trosiad yn llwyddiannus, felly sgôr ar y hanner. Gartholwg 21, yr Eglwys Newydd 10. Felly 7 munud ar ôl yn y gêm derfynol yma, y cwpan rhwng blwyddyn 9. Ysgol Gartholwg 21 pwynt i 10 ar y blaen yn erbyn yr Eglwys Newydd. Ond angen i'r Eglwys Newydd ail gymryd y gic yma. Mynd am y pellter, cwrso gwych, tackle dda, ond wedi medru dod allan o'r daco fyna. Dros y bêl, mae 2 chwaraewr Eglwys Newydd yn gwneud, ond na. Lledi bêl nawr, cyfle os am gael y bêl yn y dwylo. Mae cyfle fan hyn i Gartholwg. Wedi roi'r bêl i Eglwys Newydd am dacl galed.
Cyfle nawr i'r Eglwys Newydd i ddod nôl yn y gêm. Angen 2 gais arnyd. Cic gosb. Am ddod. Ffordd yr Eglwys Newydd. Ochr Gami 1. Wedi efo 2. Darlwytho per unwaith eto. A yw yr Eglwys Newydd mewn yn y cornel. Ydyn wir, ond... Oedd y ci. Bron a sarni bethau fanna. I'r Eglwys Newydd. Ond oedd dim byd am stopio y cais hynna ddigwydd. Ymdrech dda gyda trosiad, ond na, wedi methu, felly dal 6 pwynt yn y gêm yma. Cymryd amser i ddechrau, moyn y cic fôn yn berffaith. Cic dda, ond ochr Gami gwych fyna. Heibo 2-1. A pas dda fyna, cyfle nawr. Chwilio am y gap. A mae Gartholwg mewn. Am cais arall y dan y pist. A dyna'r gêm yna. Pwy a hwyr. Ond fydd yn help enfawr. Ac os mae'r cic trosiad ma mynd drosto nawr. Bydd Gartholwg 13 pwynt ar y blaen. Angen 2 trosgais ar yr Eglwys Newydd os am ennill y gêm yma. Felly, rhif 20, Gartholwg, efo'r cic. Wedi ennill y bêl mae'r Eglwys Newydd, felly nawr y cyfle. A sgynna'r goesefyn yr oll ffordd. Wedi mynd ar yr ochr allan. Edrych i fynd o dan y pist i wneud y cic o'r wyddach. A mae'r gêm dal yn mynd mlaen. A oes cyfle arall i'r Eglwys Newydd i fynd am y fuddugoliaeth ar ôl y trosiad yma, neu ydy ddi rhy hwyr? Penalty. Ddim yn hollol siŵr o saith y cic yna dros. Felly 8 pwynt yn ddi ar y foment. Tackle dda. Gwrthrycio hyd yn oed yn well, ond y bêl dal yn nwylo yr Eglwys Newydd. Clirio allan. Y bêl yn rhydd. Wedi mynd mlaen o ddwylo. Felly fe fydd yn sgrym i'r Eglwys Newydd. Line outside shoulder. Right, move him and eight. Step inside. Each other. Bêl yn cael ei roi fewn nawr.
Un cyfle arall i'r Eglwys Newydd. Traed gwych. Wedi mynd heibio 2, 3 ac o dan y pist. Justin. Felly cic o flaen y pist nawr. Y cic yn llwyddiannus. Felly yr ail ddechrau nawr. Dal amser i fynd yn y gêm. Cic lawr y cae ond y syth allan. Gartholwg nawr yn mynd am y cais. Wedi cael canhad. Oedd cic trosiad cyn yr un diwetha. Wedi mynd osto felly yr Eglwys Newydd sydd ar y blaen o 29 pwynt i 28. Un cyfle arall i Gartholwg. Y gwrthrycio yn ceisio roi'r chwinipan. Efe hwn yw'r cyfle ola. Rifwyth mynd ar y tu allan, y dalwyth. A'r cais yn ei ddod. Dyna ni. Y cais sy'n mynd i curo'r cwpan i ysgol Gartholwg. Ac am gais. Dyw'r gêm ddim drosto eto. Ond mae'r dathliadau ar fin ddechrau i ysgol Gartholwg. Ond llydan mae'n mynd, ond oes dim gwahaniaeth. Dyna ni. Pencampwyr cwpan blwyddyn 9.
switch us lost, you can go last play of the game, and half all keep the last play of the game. Felly, y gêm nawr ar cael I fi'n ffeinal y plat rhwng Penweddig ac yr Eglwys Newydd. Eglwys Newydd yn dechrau pethau a'r bêl wedi mynd mlaen, felly fydd y sgrym I Benweddig. Go Jack! Go Jack! No one's there! No one's there, Jack! Cyfle nawr I fynd am y cais cyntaf y gêm. Dal lwytho gwych allan yn y corner pella. Ond Penweddig sydd ar y bêl nawr, nid yr Eglwys Newydd. Cyfle am cais gyntaf y gêm I Benweddig. Y bechgyn o Aberystwyth yn croesi am cais gyntaf y gêm yn y plat. Ond y trosiad wedi methu, felly fi fydd y sgôr yn aros, a 5 pwynt I ddim I Benweddig. Felly Benweddig am ar ddechrau'r chwarae. Y bêl yn bwnsio, ond mewn I ddwylo yr Eglwys Newydd. Tackle uchel. Felly kick-os i'r dîm o Gaerdydd. Chwilio am y gwagled dau I mewn ar tackle na. Felly fi fydd dynion allan ar dde fan hyn nawr. Ar yr asgell. Wedi mynd ar yr ochr dywyll, felly fi fydd yr Eglwys Newydd yn croesi am cais. Meddwl y gyflym fyna. Wedi gweld y gwagle ar yr ochr dywyll. Ac yn mynd o dan y pist. Ac yn rhoi cyfle da i'r Eglwys Newydd I fynd ar y blaen. Ni 7 pwynt I 5 ar y blaen. Mae'r Eglwys Newydd. Yr Eglwys Newydd yn ail ddechrau pethau fan hyn ar cael I fi'n. Y ddau yn gystadlu am y bêl. Dyfarnwr yn dweud, chwaraewch ymlaen. Ond kick-os I Penweddig. A oes cyfle arall fan hyn nawr. Y bêl wedi cael ei bwrw ymlaen. Oedd yn edrych falle bod llaw mewn fyna gyda Eglwys Newydd. Ond tackle dda fyna. Ceisio mynd yn gyflym.
Llinell am ddiffyn Penweddig lan yn uchel yn gyflym. A cicos fydd i Penweddig. A cyfle nawr. Ond dros y bêl. Mae'r Eglwys Newydd yn wneud. Ond y dyfarnwr yn gweud i'r chwarae mynd yn ymlaen. Mewn i'r ail ar 20. Yr Eglwys Newydd unwaith eto. Ochr Gami. A cais i ysgol Penweddig. Y bechgyn o Aberystwyth yn gweld y gwagle. Ac ysgoliad cais gwych. I mynd yn y blaen. Y trosiad ddim yn llwyddiannus unwaith eto. Felly Penweddig dim on yn y blaen. Efo 3 phwynt. Let's go next job. Louis, all right, get ready. Get set early. Nice boys. A roi sgôr ar 15.7 i Penweddig. Ac am cic gwych fanna o'r cornel. 10 pwynt ar y blaen nawr. Newid Ochr tro yma, ond heb mynd 10 metr. Ond meddwl cyflym fanna, gyda Aberystwyth. Cais yn dod. I ysgol Penweddig. Felly sgôr hanner amser, gêm y plat. Ysgol yr Eglwys Newydd 7, Ysgol Penweddig 24. Tasg enfawr o flaen yr Eglwys Newydd yn yr hael hanner os am ennill y plat. Penweddig yn edrych yn gyfforddus iawn yn yr ail hanner. A'n dechrau gyda kick-os yn syth. Ond y pas wedi mynd ymlaen yn fyna. Ond y dyfarnwr yn mynd mewn i'r boced. Felly ysgol yr Eglwys Newydd lawr i 6-1. Faint o wahaniaeth bydd hwnna nawr i'r gobeithio nhw i ddod nôl mewn i'r gêm a cipio teitl y blat.
Unwaith yn ragor, Penweddig yn gweld y bwlch trwy y gwagle, a o dan y pist, a sgorio cais arall. Cais o'r safon ucha. A rhoi sgôr i 31.7 i Benweddig. Cic tro yma, mynd syth allan, felly cic rydd ar y hanner fydd i'r Eglwys Newydd. Yr Eglwys Newydd nawr, amddiffyn Penweddig lan yn un llinell. Ceisio rwystro unrhyw ragor o bwyntiau, ond na, yr Eglwys Newydd yn cael un yn ôl. Ac yn rhoi nhw syth nôl mewn i'r gêm. Ond wedi methu y trosiad. A fydd y cic yna yn gostus ar ddiwedd y gêm, pwy a wyr. Ond ar hyn o bryd, Penweddig yn y blaen o 19 pwynt. Cic Cystadleuaeth, ond Penweddig sydd ar bêl unwaith eto. Ond cic os i'r Eglwys Newydd. A oes cais arall yn dod fan hyn yn y cornel. Tackle yn dod o diol. Gyfle. Ond dyma cyfle nawr allan i'r asgellwr. Ceisio Ochr Gami, ond tackle da, dal i fynd. Brwydro at y llinell, a dros y llinell am y cais. Ymestyn y bêl, dros y llinell wen. A dyw i ddim dros do eto. Yr Eglwys Newydd y brwydro nôl mewn i'r gêm yma. Dangos cymeriad. A'r cic yn un llwyddiannus. Lawr y canol. Felly 2 drosgais tu ôl nawr. 31. Mewn i'r munudau olaf. Felly, cic uchel unwaith eto, ond trwy hyn, Penweddig sydd o dan y bêl. Ond y bêl wedi mynd mlaen o'r dwylo. A yw nhw'n teimlo'r pwysau fan hyn. Felly, scrum i'r Eglwys Newydd. Scrum wedi bod, a cyfle arall fan hyn, a mae'r Eglwys Newydd yn mynd at y llinell, ond tackle gwych gan Penweddig yn dadlwytho pert a dros y llinell. Mae yr Eglwys Newydd am gêm unwaith eto. Cic hollol bwysig i'r Eglwys Newydd. Na, di'r pellter ddim yna. Felly dal 7 pwynt yn ddi. Angen trosgais ar yr Eglwys Newydd i ddod ar gêm nôl y gyfartal.
on. Let's get this ball back. Matheson efo'r bel aneth eto, ond yn anffodus. Bron y cyflawnwi, y cic berffaith, mewn i dwylo yr Eglwys Newydd, ond na. Nôl am cic grydd fydd i Penweddig ar llinell hanner. Cyrff allan na wedi blino, wedi bod yn ddwrnod hir o rygbi. A oes un stori arall i'r dudalen yma. Same line, please, guys. Dyma ni cyfle. Bydd rhaid cais dod o hwn. Os am unrhyw gobeith i ennill y gêm yma. Wedi gweld y gwathgle. Mae cymorth gyda fe. Os gyda fe'r cyflymder i fynd am y llinell cais. Oes yn wir. O dan y pist, felly fydd rhaid i'r trosiad yma i fynd drosto. Os am unrhyw sians i godi y blat yma. Am ymateb anhygoel gan yr Eglwys Newydd. A dyna ni 31 yr un. Amser ychwanegol sydd o'n flaenau. Felly dyna ni mewn i amser ychwanegol. Pwy fydd yn cipio tlws y plat? Ai Penweddig neu yr Eglwys Newydd? Penweddig sy'n cico i bell mewn i'r ail ar 20. Yr Eglwys Newydd. Amddiffyn. Penweddig yn drefnus. Ddim modd am unrhyw gamgymeriadau fan hyn nawr. Tackle dda. A oes y cyfle fan hyn. Ond na, dros yr yslys. Fiaeth yr ysgellwr, felly fe fydd yn lein i Penweddig.
Bale yn rydd, ond nawr, efe dyma hwn i'r cyfle. Mae gan Eglwys Newydd Cymorth wedi gweld, a dyma ni! Cais sydd ddim yn ei cipio'r teitl y plat i'r ysgol Eglwys Newydd. Y cais sy'n sicrhau y tlws. A mae'r gêm wedi dod i ben am ffeinal ac am gêm o rygbi. Y sgôr derfynol, ysgol yr Eglwys Newydd 36, ysgol Penweddig 31. Felly, dyna ni y prif gystadleuaeth y cwpan blwyddyn 11. Ffeinal rhwng ysgol Uwchradd Hwlffordd ac ysgol Gyfun Glantaf. Glantaf yn y glas, Hwlffordd yn y porffor a di. Pwy fydd yn cipio teitl y cwpan? Y cic cyntaf gan Glantaf. Yn yr awyr, mae Harvey Thomas. Harvey Thomas wedi cael cystadleuaeth arbennig o dda. Sgorio sawl cais, o dyma sir yn y dydd. Daf Williams ar Bale yn ei ddwylo. Cyfle nawr yn gynnar i'r Hwlffordd. Oli Thompson ar yr asgell. Mewn i'r ail ar 20, Glantaf. Disgwyl lledu Bale. Bale a Daf Williams, gweld y bwlch, a dyna ni cais cyntaf y dydd i Daf Williams ac i Hwlffordd am chwaraewr. A bydd angen Glantaf fod yn ofalus iawn, ddim gadael Daf Williams cael llawer y bêl ac yr amser ar y bêl. Achos dyna beth yn union mae'n gallu gwneud, torri drwy tackle a redeg am y llinell. A trosiad yn un llwyddiannus, felly sgôr Hwlffordd 7, Glantaf dim. Just on the 10, now, bud. Just making sure it goes that 10 distance. Wesley gyda'r cic i lai ddechrau. Uchel mae'n mynd. Harvey Thomas yn cystadlu, ond mlaen o'r dwylo. Harvey Thomas wedi gwneud, felly sgrym i Glantaf fydd hi. Sgrym taclus, Glan Lanta, felly lledi mwyn disgwyl wneud a yw'r cyfle cyntaf am ddod. Trwy dwylo maen nhw'n wneud, chwilio am y bwlch, y ffig bas fanna. Thomas sy'n methu y tackle felly, a oes gan y rif dig, y cyflymder i fynd am y gais, oes yn wir. Glantaf syth nôl mewn i'r gêm. A cyfle nawr i ddod yn gyfartal. Ac am gic
gan Glantaf. Felly 7 pwynt yr un yn ffeinal y cwpan. Lawr yma y Moncana. Cwrso gwych gan Glantaf. Y bêl wedi mynd nôl o ddwylo Harvey Thomas. Gwrthryciodd da fan hyn gan Glantaf. Mynd am y bêl. Y pêl wedi cael ei droi drosto. Felly dyma cyfle arall i Glantaf. I pas arall, ond y bêl wedi mynd mlaen o dwylo. A falle darlwytho da, ond pwy sydd yna? Iwan Griffiths sydd yna i bigo lan y bêl. Cicio'r bêl letraws. Cica chwrs fydd e. Davies O'Brien o Hwlffordd sy'n cwrso, ond Glantaf sy'n ôl yna. Dim cymorth yna, felly y tacl yn dod mewn fyna gan Kyle Jones. Hwlffordd wedi dyn ôl. Wedi setio lan y llinell amddiffyn. Ond dyna ni cyfle nawr. Ond y bas wedi mynd ymlaen. Cyfle wedi mynd fyna i Glantaf. Sgrym i'r Hwlffordd fydd hi. Bêl mewn gan Wesley. Daf Williams yn dangos i gryfder, ond y tacl wedi dod mewn fyna. O'Brien y paso'r bêl allan i Harvey Thomas. Ond na, y bêl wedi mynd mlaen, felly fydd hi yn sgrym i Glantaf. Hanner cyfle fyna. Ond y penderfyniad cywir gan y dyfarnwr. Glantaf nawr ar y bêl. Chwilio am y bylchau yna. Dadlwytho Pert. Os gyda'r cyflymder i fynd y holl ffordd. Y tacl yn dod mewn gan Ollie Thompson. Ond am dadlwyth. Dyma cyfle nawr. Ond yn edrych falle bod chwaraewr Glantaf wedi cael anaf yna. Na, mae dal i fynd. Felly y bêl yn nwylo Kyle Jones. Mantis i'r bechgyn o Sir Benfro. And yn ôl. Felly fydd yn kick-osp. Harvey Thomas ar bêl yn ei ddwylo. Beth gall y dyn ifanc ma'n neud? Brian nôl i Jones. Pas basketball fyna. Ond y tacl yn dod mewn. A cyfle nawr i Glantaf. A gallen nhw fynd am y cais. Yr yw wir o dan y pist. Yw e wedi tirio'r bêl? Nac ydi. Amddiffyn anhygoel gan Hwlffordd. O'n nhw bron hynna. Ond o Glantaf methu tirio y bêl. Newport High were very, very good. Yeah. As well as being skillful. Saib yn y chwarae. Wrth i anaf wedi digwydd. Felly y dyfarnwr yn barod i ail ddechrau pethau yma yn y hanner cyntaf. Cyfle dda iawn fan hyn nawr i Glantaf. A yw nhw mewn am cais. Ydyn, am y Glantaf ar y blaen. Cais yn dod y syth o'r sgrym. The school academy, so they've got 2
John's agreed the sixth form men going to do one. They've got to try then for the Glantard Academy. Cic wedi methu tro yma. A dyma ni dyfarnwr wedi chwibanu am diwedd y hanner cyntaf. Hanner amser. Glantaf 20, Ysgol yr Hwrffodd 7. A public school, though, isn't it? Yeah. So I think it's trying to get into the team, isn't it? There's no guarantee that you're in the team. Well, they've got two sides of the league, haven't they? Similar most places. Yeah. My boy's up in Hereford. All right, okay. Then the Charles up from Cumbransby. Oh, wow. And what's he doing in Hereford? Sports and psychology. They class that as an academy. Oh, brilliant. But you take it with a pinch of salt, don't you? Yeah. Well, I mean, they do put it in the curriculum. Yeah. Train and you, Yeah. But yes, Is he enjoying it? yeah, well, he's finishing now, ready for uni. All right. What's he going to do next then? He's been invited up to Brunel with the Ealing Trail Finders. All right, okay. So they've got a link to Brunel. Brilliant. So he's got a bit of a scholarship up there. That's good, isn't it? Yeah. Is he excited? Yeah, he seems to be. It's again a bit of a pinch of salt thing, you know, like with everything. Yeah. You know, there's 40 of them. Yeah. They're trying to turn him into a prop. Yeah. He's 6'4". I can't, in my head's blown. I'm like, Felly Mike Jones wedi cael ei rola mewn Dahwlffordd a Kerry Morris wedi cael ei rola mewn i fechgyn Glantaf. Pwy fydd yn fuddigol o cwpan 7 bob ochr, blwyddyn yn 10 yr Urdd. 7 munud i fynd. Glantaf yn y blaen o 5 pwynt. Well, it's not. I'm not sure it's the club that's at fault. It's the investing company. A Daf Williams fydd yna i ddechrau efo'r cic o ganol y cae. Y ddau yn gystadlu, Hwlffodd yn ennill i syth nôl, felly dyma cyfle yn syth o yn ardal y dacl. Ac yn lledu'r bêl i'r asgell. A cais gwych i'r bechgyn yn y glas. Ond fydd y trosiad ddim yn mynd osto, felly sgôr 7-17 i Glantaf. Harvey Thomas yn ennill y bêl. Daf Williams allan, mae'n mynd. A oes gwagle, na taclo gwych gan Glantaf. Gwrthrycio unwaith eto, Caio James sydd yna. Ceisio mynd syth mewn i chwaraewr Glantaf dros y bêl, a dyna ni. Cic Osby Glantaf. A cyfle arall fan hyn nawr. Y bêl wedi mynd mlaen, ond y mantes yn cael ei ware i pas arall. A'r cais wedi dod. Glantaf unwaith eto. Gwrthrycio gwych, dwy'n y bêl yn ardal y dacl. Ac yn croesi y gwyngalch. Am gais i'r bechgyn y brif ddinas. How many tries left? Any idea? 5-1. Sorry? I've got a good bystander in this one. At least you're honest. More to these. Trosiad yn llwyddiannus felly. Glantaf 24, Ysgol yr Hwlffordd 7. Angen tair trosgais nawr ar Hwlffordd i cael unrhyw obeth i ennill y cwpan. Well on, boys. They can play rugby, though. Yeah. Pitches are hard now. Yeah. These two are
they got a bit of grass on. Yeah, The yeah. football pitches over there Yeah. that are being used for growing. Yeah, they were hard to sell. Felly, Glantaf I ail ddechrau'r chwarae. Pellter tro yma. Mynd I 2 ar 20. Wlffordd. Harvey Thomas sydd ar Bale yn ei ddwylo. Dad lwytho I Daf Williams. Bale wedi cael ei rwygo yn y dacl. Ond y Bale unwaith eto yn nwylo. Wlffordd. Caio Jones oedd yna. Ond y dyfarnwr wedi chwythu lan am sgrym. Bale I Wlffordd. Williams. Dyna'r cyfle I Williams am mynd am y holl ffordd. Nac ydi. Os gyda fe'r coes efyn, oes yn wir. Ac am gais. Ond na. Dim cais. Ond cais cos mae dyfarnwr yn gwneud. Wedi dweud bod y tacl yn uchel ac yn mynd mewn i'r boced. Am penderfyniad diddorol gan y dyfarnwr. Faint bydd un yn effeithio'r gêm nawr? 10 pwynt rhwng y ddau dîm. Glantaf lawr I 6. 7 pwynt yn syth efo cais cosb. Ddim yn hollol siŵr beth mae dyfarnwr yn ei fan hyn nawr. Chwaraewyr moyn mynd mlaen ar gêm. Dyfarnwr yn cymryd amser I fynd nôl I llinell hanner. Chwaraewyr yn barod I fynd. Daf Williams a'i Bale yn ei ddwylo. A'i gymsir wrth y glist. Felly, 7 yn erbyn 6. Yw wedi mynd. Nadi, y Bale yn mynd nôl. Felly fydd yn cic grydd nawr I Glantaf ar llinell hanner. Cam gymeriad enfawr fan'na gan Daf Williams. Heb wneud llawer yn o heddi. Ond os am wneud cam gymeriad, nid yn y ffeinal yw'r amser. Glantaf yn ceisio lladd y cloc nawr yn enwedig lawr I 6. Dim llawer o opsiynau ganddyn nhw. Caio Jones yn rhoi'r pwysau ymlaen. Glantaf o dan bwysau fan hyn. Tacl arall gan Caio Jones. Nôl â nhw mewn I 20. Y tacl yn dod mewn fan'na. Ond y Bale yn rhydd. Beth mae Glantaf am wneud. Ond mae wedi ffyn o'r bwlch. A hwn yw'r cais sy'n mynd I ennill y gêm. Dros y llinell hanner. Dros y llinell 10. Ond Ollie Thompson sydd yna. I stopio. Dal wyth o'r Bale ar y troed. Unwaith eto. Ollie Thompson yn taflu gorff. Dros y lle I gyd. Ceisio ni popeth I gais. O'i llinell cais. Ond cic hynod o bwysig i'w ddilyn. Go on, Dino! Go on, Dino! Go on, Sam! Sam, you keep going! Keep going! Cic oedd hwnna. 31.14. 17 pwynt o wahaniaeth rhwng y ddau dîm. Angen tair cais ar Wlffordd. Ond unwaith eto dyfarnwr yn dal y pethau nôl, ond aros am y Bale rydyn yn gwneud.
Lan mae'n mynd. Gan y bechgyn yn y las. A hoes cais arall fan hyn nawr, ond y taclyn yn mewn gan Harvey Thomas. A dyna ni. Pencampwriaeth 7 bob ochr yr Urdd. Cwpan blwyddyn ar 10. Yn eiddiannol, yn mynd i ysgol Gymraeg Glantaf. Ennill o 31 pwynt i 14 yn erbyn ysgol uwchradd Hwlffordd. Llong gyfrchiadau fawr i Glantaf. Fi fod yn half past 6. O'n i'n mynd i ffôn o cael, o'n i'n ffôn o ben fi, a wedyn nes i mas yma, please. Alan's been watching on the live stream, so they should be Rachel. Ti'n gwybod? Wel, no, yn rhoi tap on. Rhoi tap on. Wel. Epic. Epic. Joiwch. Welsh champions game. Ti'n siŵr bod nhw'n oce? British Cup winners, Welsh champions. Oh, nice. Good result. Good, well done. That was a good end to the day for you. You didn't tell him.